Maiv haaix nor zoux, se gorngv taux dongh mv dauh lov, ninh oix maaiz ba'nziu, oix maaic ba'nziu. Mv norm dorngx se yiem taux domh diuh guoqv, domh diuh nyei guoqv bun leiz, maaih dauh lov bun leiz maaiz ba'nziu. Maaih dauh lov, mv dauh naaiv se benx mv dauh mbu'ndongx waac, mv dauh se gorngv singx maah, mv dauh se gorngv ninh zoux div maah. Ninh oix zuqc hnangv ninh maaiz ba'nziu. Liuz oix zuqc sing nzaa dongh deix gong aqv. Yietv gorngv taux maaih dauh lov longc ba'nziu, yie gorngv ba'nziu maaih nyaanh oc. Liuz, dongh yiem njiec naaiv ga'hlen wuov deix zuqc mingh lorz ba'nziu maaic. Laengz gong gopv, lorz ba'nziu naaic yie hec saa hei maaih fai? Mv maaih oc. Oix zuqc mingh lorz mienh. Hnangv nor se gorngv norm gorn-ndoqv, ih hnangv nor mbuo jiex taux faav wuov, yiem norm suonc, norm suonc hlo. Ninh mangc duqv norm suonc daaih, ninh oix qiemx lorz mienh camv. Oix lorz mienh camv daaih gaax ninh zoux gong, ninh jaa-dingh jaa-dorngx naaiv camv haic. Nzunc hnoi ninh gorngv hnangv naaiv, maaih diuh nzaangc naaiv gaux jauv, mbuo buatc naaiv, wuov ndie-ndie mbuo buatc deix naaiv oc, tuyển sinh, tuyển nhân viên. Ni, hnangv nor ninh hiuv zoux cuotv yietc norm dorngx daaih, ninh zuqc maaih yietc norm dorngx yiem wuov, ninh oix zuqc lorz nyungc mienh, lorz nyungc mienh daaih aqv. Liuz se gorngv taux sing nzaa maaiz maaic mienh, baav za'eix maaiz maaic mienh. Liuz, a'jang mbuo duqv buatc taux naaiv oc, jiez gorn mbuo mangc naaiv se yietc norm gorn-ndoqv, liuz mbuo mangc taux buatc buo norm gorn-ndoqv. Liuz ih zanc aeqv, yie zorqv naaiv zoux da'yietv, da'yietv faix. Yiem norm dauh norm gorn-ndoqv naaiv zoux da'yietv faix. Hnangv nor, mbuo mangc taux mv maengx wuov. Mv nangc haih zoux fai? Yie zoux daaih youc maiv haih liuz. Da'nyeic hnangv nor naaic, ninh zoux deix gorngv taux tuyển gorqv liuz mienh, ninh mangc duqv norm biauv, ninh koi norm domh biauv daaih yiem wuov liuz, zaangh jienv mienh nor, yiem naaic domh diuh guoqv ih zanc naaiv, yiem naaic domh diuh guoqv ninh mbuo maaih dauh mienh koi norm domh biauv daaih yiem naaic liouh zipv haaix dauh maaiz lorz duqv sieqv mingh maaic taux ninh, ninh yiem naaic. Ninh dorh mingh zoux cuotv ziex nyungc. Liuz, mv dongh mv dauh, mv dauh naaiv se haiz mv dauh gorngv oix norm suonc tuyển gorqv dongh mv dauh haiz. Hnangv nor dongh ninh oix zuqc mingh lorz dongh mv deix buo dauh. Liuz, jiez se waac, kẻ môi giới, kẻ môi giới mv dauh naaic mingh gorngv nduov, gorngv nduov dongh mv deix buo dauh naaiv. Gorngv haav domh diuh dorngx fai haaix norm dorngx mingh nước ngoài, mingh longc nyungc nqox naaic mv zuqc zoux gong, maaih zinh nyaanh camv, oix zoux haaix nyungc yaac mv zuqc kouv, mbienc. Aeqv, haaix dauh mingh longc naaic houc nqox aqv, mingh youh jiex. Liuz hnangv nor dongh mv deix ziouc haiz a'hneiv maah. Mv dauh taux gorngv mv deix ziouc haiz a'hneiv maah. Buangh zuqc doic gorngv mv dauh liouh kẻ môi giới, hnamv jangx lorz duqv mv deix taux naaiv se duqv nyaanh aqv. Lorz duqv deix buo dauh taux nor ninh laengz bun hnangv laengz bun nyaanh, laengz zuqc hnangv zinh nyaanh cuotv daaih. Ninh mục đích nor ninh maaih haaix nyungc naaiv, ninh hnyouv maaih haaix nyungc mv mbuo baac mv deix maiv nyaanh. Maiv nyaanh oc. Maiv nyaanh cingx daaih lorz mienh mingh maaic mienh. Liuz ih zanc mbuo cai deix, mbuo cai duqv zuqc gorngv ninh mv dongh mv dauh longx dauh se maiv nyaanh naaic liuz, dongh mv dauh mienh ninh hnyouv ninh buatc dauh mienh naaic benx haaix nyungc mingh aqv. Benx saeng-kuv. Hnangv jienv yie buangh dauh mienh nduov duqv naaic, benx nyei saeng-kuv, dorh mingh maaic, dorh mingh tiuv nyaanh. Jiez gorn ninh nduov ninh gorngv taux dorh mingh longc wuov naaiv hoc nqox aqv, zuqc zoux gong, duqv zoih heuc, jangx Ging-Sou gorngv ni, oix duqv zoih mienh. Liuz nor, hnamv jienv duqv nyungc nqox daaih njiec haic aqv. Maiv zeiz setv mueiz taux wuov dongh mv dauh maaic duqv zinh nyaanh hnangv. Liuz mv maengx wuov dongh zinh wuov norm biauv za'gengh maaih heuc, mv zeiz gorngv benx gorqv. Ninh nyei guaaic ninh njiec wuov benx gorqv hnangv. Mv baac bieqc gu'nyuoz ninh uix gom. Gu'nyuoz ninh maaih nyungc gom ninh nor naaiv se jaa nyungc. Liuz yietc qongx biauv se jienv qongx qongx nyei. Liuz yietc qongx naaic maaih yietc dauh mienh yiem hnangv, mv bun caux dauh yiem. Liuz zuov taux yiem jienv naaic qongx biauv, ninh mbuo zorqv saeng-huu jaan naaiv muoqv mbiec mingh, Nyanc naaiv nyanc duqv kuv, uix duqv junc siepv. Aengx zuov taux haaix zanc yietv junc gaux mv ndongc ninh mbuo mangc buatc sic duqv, ninh mbuo dorh biom ngaatc, ngaatc mbuo naaiv zaux. Ninh bun ngaatc naaiv zaux, ngaatc taux biom zunc daaih zorqv nzengc biom nyei nziaamv daaih mingh sortv cuotv daaih maaic. Ih zanc mbuo haiz taux maaih mienh gorngv nziaamv-nqaai daaih nyei. Maaih maaic taux haaix ndau wuov gorngv sic nor maaih maaic nziaamv-nqaai. Maaih, maaih haiz fai? Maaih maaic nziaamv-nqaai oc. Ih zanc maaih maaic nziaamv-nqaai, dorh mingh yietv baa dangh hnangv ziouc nangh daaih. Heuc duqv horpc haaix dauh nyei sin zuqc dien bieqc dauh sin aqv. Maaih nziaamv maaic. Se yiem taux naaiv jiex gorn se gorngv taux mbuo nyei nzorng bieqc nzorng taux loh zoux cuotv daaih. Ninh mbuo oix zuqc mingh saau lorz mienh buangh zuqc haaix dauh ninh nduov duqv, dorh mingh maaic bieqc norm dorngx. Wuov jiex mungv louh nqaeqv naaiv duqv camv hnyangx deix nyei, mbuo yie mingh taux Maa Cong yiem ndaamv-haaix njiec wuov, ndaamv-hnyangx wuov, maaih dauh sieqv heuc Meix Nyiu. Ninh zuqc mienh nduov dorh mingh maaic jiex domh ziuh. Nduov jiex haaix domh ziuh lorqc aqv. Naaic dauh nqox maaiz duqv mienh daaih aqv, buatc dauh Meix Nyiu naaic nzueic. Sieqv mv duqv ninh meix uix nyei biom, liuz ninh dorh mingh longc zoux auv. Ninh zoux auv ninh hnamv haic dauh, ninh yaac mv gaengh bieqc hnyouv ndongc haaix, mv baac dauh auv nor aqv, hnamv daaih yie yaac horpc haaix zuqc naaiv zouv hnaangx naaiv kuv bun dauh nqox naaic zaangh jienv yaac seix suotv hengx dorh mingh, mv baac yie hengx mingh, naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc naaiv. Liuz, taux nzunc hnoi ninh gorngv jangx duqv cuotv, ninh gorngv, Ov, naaiv yie oix zuqc zoux naaiv bun dauh nqox mangc gaax, dauh nqox naaiv dorh deix hnaangx naaic uix naaiv. Liuz ninh za'gengh zoux hnamv haic dauh nqox, dauh nqox ziouc gorngv, Ov, hnangv naaiv norm dauh auv fai hnamv haic yie bieqc hnyouv gaax longx haic aqv. Mv zuqc yie bun ninh nanv dorh zeih, yie aengx mingh lorz mienh maaiz, lorz mienh haaix dauh nduov duqv maaih maaic, yie aengx lorz maaiz. Lorz maaiz daaih, mingh dapv ninh nzengc biauv. Liuz wuov dauh sieqv dorh, dongh dauh Meix Nyiu naaic dorh wuov deix hnaangx dorh mingh uix, bun ih koi ih tongx nyei bun korv zeih mingh koi koi daaih, dorh gu'nyuoz daaih auv baeqc nyei gu'nyuoz taux hlo daaih junc. Naaic meih gorngv, Ov, naaiv meih yie zouv hnaangx daaih hnaangx kuv bun meih, bun wuov dauh nqox daaih bun mbuo nyanc naaiv za'gengh mbuo naaic suonc zuqc yaac baeqc nzueic gorn. Ninh gorngv, Duqv nyanc kuv longx haic nyei, mv baac setv taux setv mueiz ziangh hoc naaic gamh nziex haic oc, gamh nziex haic oc. Hnangv naaic nor aeqv, ninh gorngv naaic nyei haaix nor, taux setv mueiz naaic yietc hnyangx ninh bun biom ngaatc yietc nzunc, ngaatc daaih zuqc biom zungx daaih naaic gengh hlo gorn mv dongh aqv, ninh gamh nziex haic gorngv. Hnangv naaic nor dauh Meix Nyiu ninh gorngv, Hnangv nor yie mbuo se gorngv dauh nqox mingh maaiz daaih gauh nzueic yie, taux ninh ziouc zorqv yie dapv jienv qongx, dapv daaih qongx. Ninh hnamv daaih ziouc gamh nziex ziouc biaux nzuonx, biaux nzuonx aeqv, jangx biaux duqv hoic jiex taux Jaav-Zei deic-bung naaiv. Aeqv, dauh nqox yaac maiv hietc yaac zunh taux naaic, taux guan jaax dangv hingh. Ninh zorqv duqv aqv. Dongh dauh sieqv nzuonx daaih gorngv maaih ding duqv nzuonx taux jiex mbuo lorqc, hiuv mengh jiex, se gorngv Jaav-Zei guoqv nor dorngx hnangv naaic nor, haih maaiz mienh, maaic mienh. Jiez gorn ninh gorngv taux mingh wuov longc, dongh mbuo maaih nyei nqox nzuonx haic, mv baac setv mueiz hnoi, ninh dorh mbuo mingh maaic maaic hnangv. Dongh mv dauh naaiv se benx ninh dorh nduov mbuo mingh maaic mienh. Ninh koi nyei la'buo benx ninh saeng-kuv, benx ninh jaa-dorngx hnangv, benx duqv nyaanh. Ninh gorngv maaih yietc nyungc za'eix cuotv daaih. Naaiv ninh maaih yietc nyungc za'eix cuotv daaih. Se gorngv mingh nduov mv duqv, dongh ninh, meih gorngv dongh ninh yiem gau taux setv mueiz ziangh hoc duqv hiuv mengh duqv cuotv deix sic hnangv. Meih gorngv setv mueiz hnoi daaih naaiv laaic Ging-Sou setv mueiz hnoi lorqc. Dongh wuov setv mueiz dauh sieqv duqv biaux nzuonx Jaav-Zei guoqv naaic, nzuonx daaih ziouc gorngv duqv mengh. Ninh mbuo gorngv taux mingh uix duqv biom liuz qaqv aqv, mv maaih nziaamv dangh duqv nzuonx zinh hmei maah. Zinh jiex haaix zinh hmei maah. Wuov dauh leiz fin-saeng lorqc njiec nyei, tov ziouc longx mangc. Nduov mv duqv aqv, nzuonx nor, daaih cuotv nyungc za'eix bun guaax, cai zuqc deix gaax. Mueiz mingh bieqc guaax huv wuom. Mv dauh naaiv ninh zoux haaix nyungc? Biaux ndie. Ninh naaiv nor gorngv nor, maaih ndie yietv kungx gorngv njiec oc. Liuz ninh zinh mangc jienv dauh deix nyei. Ninh zinh njang zinh mangc loz-loz. Mangc jienv dauh mv buatc ninh. Liuz wuov dauh nor zoux hnangv deix nyei oc. Kungx doqc ninh sou hnangv, kungx doqc mv muangx mangc wuov. Hnangv naaic nor ninh hnangv nor zoux aqv. Zorqv ndie daaih hnangv heng bungx. M'zing mangc longx dauh, yietv bungx ndortv njiec laaix mv buatc haaix dauh, mv buatc haaix dauh. Ih zanc nyungc ndie za'gengh maaih nyei oc. Muangv tov liangx longh, zoux bun dauh mienh naaic maaih longh aqv. Janx-Sei waac gorngv khiến cho nạn nhân bất tỉnh, rồi đưa đến một nơi khác để bán nạn nhân lấy tiền. Coi như là dongh nyungc ndie yie hopv deix mbuo longx mi'aqv. Mv nangc jangx aqv. Jangx hnangv naaic mv cing aqv. Zanc naaiv phát hiện yietc nyungc gauh guai naaic, zungv mv zeiz kungx ndie-biouv naaic, da'maaih jienv buoz huaax liuz mienh gauh oix gan ninh mingh. Ih zanc naaiv maaih taux yietc nyungc aengx yiem wuov biux aqv. Nanv daaih mbuo deix zungv longx mi'aqv, zungv maaih. Dongh mv nyungc naaiv se gorngv mbuo buatc hnangv nor, la'maah yie zuqc gorngv maaih hungh, zuqc gorngv luonx mv haih hungh jauv, haaix dauh naaiv taux haaix hungh mingh taux. Se gorngv mbuo mingh taux haaix norm dorngx guangc houv wuom, buatc wuov maaih mienh laangc yiem guangc lengh nyei dorngx houv wuom, la'guaih buatc mbuo sieqv buatc mbuo dorn naaic, ninh oix meih mbuo houv wuom, laaix gaeqv mbungh. Mbuo yietc zaqc biaux nor có thể ninh se haih seix daaih ganh nyungc cuotv. Mbuo ganh jienv ninh hopv lorz mbuo zuqc mangc gaax ninh norm baengc nzuih naaic, maaih sim baqv jiex mv maaih, niouv nqoi jiex mv nqoi. Ih zanc công ty ninh zoux duqv cuotv nor zorqv wuov, se mborngz daaih aeqv jienv naaic guaix nzuih nyei. Mv baac oix zuqc kiểm tra mangc baac baqv jiez sim fai mv maaih. Ih zanc nor maaih baqv sim, baqv sim bieqc baengc nzuih. Hnangv naaiv se mbuo gorngv taux buatc ninh wuov ninh zorqv ndie bungx njiec baengc nyei gorngv maah. Se gorngv yie mbuo guangc ninh, ninh zorqv daaih ziangh baengc cunv mbuo ni. Wuov se ding naaic wuov, mbuo hupv naaic wuov, oix mangc gaax maaih baqv jiex fai mv maaih. Se gorngv maaih norm dorngx baqv jiex fai cuotv laaix, deix leiz mv duqv hopv. Gorngv tov zuqc yie maaih gong jienv haic. Se gorngv mbuo yietc zanc biaux duqv hingh nor se yietc diuh longx. Se gorngv mv maaih mienh nyei gopv naaic, maaih mienh naaic zuov yie heuc yie biaux. Naaiv nyungc gong wuov, taux aqc biaux. Mbuo jangx duqv nyei wuov ndau wuov kong naaic, naaic wuov nyei wuov, 12 muoc. Wuov taux naaiv gong-maaih jauv wuov zuqc mbuo nduov nzunc oc, bun nzunc mbuo longh hopv oc. Taux jaax gong-maaih jauv naaic zuqc janx bun mbuo longh hopv naaic gorngv, janx taux jienv mingh gorn liuz, wuov faang gorngv, hnangv daaih hiuv duqv janx daav zeiz nduov daaih mingh maaic liuz zuqc gorngv gong-maaih, gong-maaih se aengx nzienh daaih janx gorngv nzuonx daaih naaic faang naaic gorngv se gorngv ninh mv hiuv, mv hiuv nyaac ni. Hnangv naaic nor se gorngv gengh maaih hnangv nor mbuo zungv samx yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz maiv mienh zuov hnangv nor, liuz mbuo oix zuqc hnangv nor jangx jienv oc. Da'yietv mv hopv nor cietv jaax wuom, da'nyeic nor meih lorqc, mangc gaax naaic baengh koi jiex fai diem jiex fai diem. Se gorngv ndaauv koi yaac fai diem yaac, haaix zanc duqv hopv, hopv da'buonh naaic. Mbuo mv gaengh buangh lauh gorngv jiez waac naaic, mbuo jiez sin mingh naaic, fongv nyorx. Se gorngv mbuo yietc zanc jiez sin mingh lorqc, gorngv taux ninh se aengx dangv dingh nyei kang, lorz daaih nyungc deix duqv maaih nyei, mv baac mbuo dangh mbuo mbuo mingh. Naaiv kang da'yietv mbungh hnangv nor mbungh mbungh. Kang mbuo hiuv duqv gorngv taux maaih nyungc gong, laaix nguyên nhân hnangv nor, nguyên nhân jiez gorn hnangv jauv gorngv deix mbuo wuov, cingx daaih lorz cuotv cuotv deix mienh naaiv zoux, caux maaih mbuo wuov. Zanc-zanc hopv nor, mbuo hopv lauh naaic, la'kuqv ninh daaih an ndie mbuo ndiav hiuv. Maaih nyungc se cuotv daaih, laaix hnangv nor, oix longc zinh nyaanh, mauv zinh nyaanh cuotv daaih. Naaiv mbuo buatc zoux haaix nyungc? Bạn bè. Chúc mừng sinh nhật hả? Ninh gorngv taux Em thương em, em thương em, thương anh. Naaiv taux yietc gorngv taux wuov kẻ mua bán người thường thường làm quen với các cô gái qua mạng xã hội, qua mạng xã hội này, như Facebook này, Zalo này. Đấy, hoặc qua giới thiệu của bạn bè. Sau một thời gian, đấy, trò chuyện, thì kẻ mua bán người tặng quà. Bungx zoux duqv nzaangc oc, hiuv nzaangc jienv nor oc. Ninh benx nor, kouv ninh bungx fienx mv baac mangc ih zanc mbuo maaih naaiv mangc hnangv điện thoại naaiv tin điện gorngv dongh aqv. Naaiv yietv koi cuotv daaih buatc maaih nyungc zoux nyungc zoux nyungc, zoux cuotv daaih liuz mbienc mbuo nyei mv baac maaih nyungc mbienc aqv, mbienc mbuo dorngc sic. Ninh zoux sienx guaan mangc Facebook la'haaix zoux mbuo duqv mbuo, liuz taux mbuo gorngv duqv waac guenx nor zuqc hnoi hnoi ninh taux dangc guaax ni. Naaiv mbuo buatc aqv. Norm norm zaanv se gorngv ninh mbenc daaih hov wuom maanc, norm zaanv hov wuom maanc, maiv nunc naaiv chắc chắn mbenc guaax. Tov biangh wuov. Naaiv duqv gu'nyuoz dongh norm longc nzaeng chắc chắn oc. Mbuo buatc naaiv gapv mbuo maaih oc. Mbuo maiv buatc nyei. Hiuv nyei naaiv ninh zoux guaav dangh, nduov dauh nor, yie gengh oix bun meih, benx meih daaih lauh haic aqv. Mbuo zuqc naaiv nor mbuo haiz ninh maaih guaav dangh hiuv gorngv mbuo maaih bun guaav maaih nyaanh aqv. Oix ninh, oix ninh nduov mbuo dongh ninh maaic. Mv zeiz oix mbuo longc mbuo. Za'eix buonc, za'eix buonc mbuo benx ninh nyaanh, benx ninh saeng-kuv. Wuov taux dangh setv mueiz nor, maaic mbuo mi'aqv. Kouv gorngv longc mbuo laengz dorh mbuo mingh nziaauc. Ih zanc mbuo maaih mienh dorh jienv mingh nziaauc wuov hnangv dorh nzueic deix nyei. Hnangv dorh nzueic wuov, mv nyungc mangc mbuo naaiv mienh taux maaih oc. Nduov deix sieqv mingh mangc wuov. Maaih camv, mingh maaih camv. Hnangv nor naaic, nduov deix mingh mangc mangc gau hnangv dorngx njaaux laeh, weic daaih ninh hitv mbuo oix ninh aqv, aav deix maaic mbuo. Ih nyungc cuotv daaih mbuo jangx jienv mbuo oc. Haaix dauh la'guaih mbuo ih zanc naaiv maaih điện thoại naaiv mbuo caux cin mv duqv. La'guaih wuov leih mangc daaih dongh zoux baeng, zoux baeng kết bạn linh tinh la'haic. Mienh nduov mbuo. Kết bạn linh tinh nor maaih mienh nduov mbuo. Mbuo zoux sieqv ih baac nzueic. Kết bạn mienh ih baac oix, ninh ih baac ceng, ih baac ceng mbuo camv mbuo ih baac bieqc hnyouv ninh. Gauh nduov duqv siepv. Se gorngv haaix dauh se guaix deix nor, diex maac yungz daaih mv nangc nzueic fangx deix siepv fangx deix nor nyei mienh nduov mv zuqc camv. Hnangv naaic mbuo jangx jienv mbuo, mbuo mv deix Giduc mienh mv maaih guaix nduov daaih zuqc. Mv maaih haaix dauh mv zuqc daaih se guaix mbuo, nduov duqv dorh mingh, dongh mbuo nduov maaih nziu naaic mv gaengh nzueic, maaih yungz biouv naaic mv gaengh nzueic. Da'faanh hlo hnangv, yungz duqv, da'faanh zeiz mienh aqv. Maaih nyungc za'eix. Hnangv hnoi wuov duonh haiz kuh haeqv gorngv ndiev haaix ndau mienh oc, dorh maaih dauh dorn nduov jienv mingh nziaauc maanc mbaeqc, nduov jienv mingh ndiev sueih mingh hietv nzom, dauh sieqv mv caangh daaih, dauh sieqv mborqv daic lorqc. Jauv zuqc ndiev Hà Nội wuov janx lorqc buatc zorqv aqv. Ninh mbuo haiz hnangv nor, jiez gorn nduov caux mbuo zoux da'longx setv mueiz haic, setv mueiz wuov norm houc aqv, nor nyau mbuo, hietv mbuo. Mienh waac gorngv heuc nyau, Janx-Zei heuc hietv. Hnangv daaih bingx jienv naaic daaih nyei. Liuz hietv mv duqv nzunc, nyau mv duqv nzunc, hnangv nor zoux aqv. Mborqv daic oc, mborqv daic biouv jienv caux ziouc. Mborqv daic ninh zuqc heix cuotv ninh leiz. Daaih se gorngv meih mv mborqv daic, mv daaih mienh nzuonx mingh gox, maiv daaih mingh jangx zorqv nyei, daaih mingh duqv nyei. Gorngv mborqv daic ninh, mborqv daic maiv gaengh ziangx aqv. Mv maaih haaix dauh mienh gorngv cuotv zuiz ninh jienv aqv. Biouv jienv Tin-Hungh mv bun jienv. Ninh jienv bueix waaic, naaic tong jienv ziec fai? Hnangv nor naaic, aengx maaih nyungc za'eix oc. Mbuo yiem maaih mangc gaax deix zaangc nyei. Doqc mangc gaax gorngv nyungc. Ov, mbuo yiem naaiv La'faan ninh gorngv mbuo yiem La'faan oc. Hnangv naaiv yiem Cao Bằng maaih norm, yiem Quảng Ninh maaih norm, mbuo yiem La'faan ninh zoux fiev La'faan. Hnangv naaic, dongh mv dauh duqv mingh yangh dauh naaic, ninh gorngv mbuox mbuo mingh haav ziouc kouc wuov maaih ga'naaiv maaic zanc, mbuo yiem zanc nzueic, mv zeiz buo dauh. Hnangv haaix nor? Cuotv naaiv jauv buonv ninh oc. Naaiv jauv buonv ninh gorngv, Meih haiz, meih haiz, yie meih maaiz lui-houx nyei. Uv, maaiz lui-houx wuov, yie dorh mbuo mingh maaiz dorngx nzueic jiex. Yie haiz mv maengx aqv. Mv maengx. Jiex jienv mingh mingh taux mv kang yaac gorngv jienv nangc taux. Gorngv mv maengx aqv. Taux wuov yietc mboqc aqv, yietc yiemc aqv, mbuo ziex ziex nyaanh hnangv. Mbuo gunv ga'jing mingh maaiz duqv zanc aqv. Hnangv haaix nor? Jiex taux haaix maengx mingh dorh mbuo mingh maaiz. Jaax mingh hoc yiem mbuo naaiv 500, mingh taux wuov 200 300 hnangv, duqv mboqc aqv. Ninh gorngv kẻ mua bán người, lợi dụng sở thích mua sắm của một số chị em phụ nữ làm quen rồi rủ chị em đi mua sắm ở những cửa hàng gần cửa khẩu. Ih ndorm cửa khẩu Lào Cai wuov. Laengz ninh zuqc nduov mbuo mingh taux naaic nor, aav dangh jiex ga'naaiv mbuox ninh aqv. Taux naaic deix dorngx naaic jiex ga'naaiv mbuox aqv, taux siepv. Liuz dangh mv buatc ninh aqv, wuov nzunc aqv, maaih janx cuotv daaih gorngv mbuo ga'naaiv naaiv. Deix nduov mbuo biux zuiz wuov nyanc mbuonv wuov gorngv deix ninh mingh aqv. Mbuo gorngv yie zuqc nzuonx aqv. Yie maaiz mbuo daaih hnangv nzuonx duqv, nzuonx yie daaih aqv. Mbuo nzuonx hnangv zoux. Maaiz naaic, mingh maaiz naaic, laaix nor laaix mbuo ga'jing mingh taux wuov ninh dingc jienv gorngv nyaanh aqv, gorngv mbuo maaih duqv nzuonx aqv. Liuz nzuonx mbuo nzuonx haaix daic mbuo nyei, Ih zanc nor mv maaih Lào Cai mv maaih bung naaic, naaiv yaac gorngv nyei zuqc Lào Cai mv baac za'gengh zuqc Lào Cai mv maaih bung naaic. Maaih norm jauv taux hlo, zaangh deix sieqv dorn wuov, jaax-zei sieqv, jaax-zei guoqv mienh. Yie haiz wuov haav wuov betv ei nyei, mv nangc zeiz betv ei nyei mbuo buonc mienh wuov dauh loh. Yie gorngv waac ninh gorngv, ninh mingh taux norm dorngx naaic, laengz nyiex ga'naaiv nyei maaic, maaic jiex maengx nyei aqc tongx naaic, tov hei naaic. Hnangv naaic laengz mingh jiex zuqc, jiex zuqc naaic naaic nyei wuov, ninh maaiz sieqv naaic, norm biauv naaic, norm biauv ga'naaiv naaic, deix sieqv ziouc tiux cuotv daaih gorngv heuc ninh, Aav, ganh diev, ganh diev oc. Mbuo maaih haaix dauh hiuv ganh diev? Liuz dongh dauh lov naaic liuz gorngv, Uv, yie gengh gamh nziex dingh daaih dorngc jauv naaiv, maaic mv duqv naaiv, daaih jaa-sieqv daaih gorngv yie ganh diev. Liuz zuqc nyau ga'ndiev, nyau ga'ndiev naaiv ih ganh dauh jaa-miuh auv nzengc deix norm jui nor, taux wuov ninh gorngv, Mv maaih wuov dauh nyei auv meih heuc zoux nor dangh naaiv ninh mbuo daic nyei auv mbuo daic meih hnangv. Haeqv ninh deix sieqv bun ninh guangc ninh zuqc gaamv biaux mi'aqv. Naaic nyungc sic naaic maaih nyei, za'gengh maaih dorngx dorngx hnangv nor. Maaiz mbuo daaih mingh dapv jienv naaic nor, liouh zoux ninh mbuo nyei nyaanh zinh, zorqv mbuo deix zornc nyaanh. Dangh mbuo taux buatc aqv. Nyungc naaiv jangx jienv oc, se gorngv mbuo dauh mingh taux ndie Lào Cai, dorngx la'laatc deix mbuo zuqc mbuo gorngv mingh maaiz huox naaiv mbuo zuqc haiz zing. Mv gaengh gaax dauh zuqc mangc dauh mbuo mingh maaiz. Mv maaih haaix dauh dorngx haaix zanc. Gaax biei kaaix waac ninh gorngv heuc mbuo ga'naaiv bueix aqv, mingh aengx ninh aqv. Deix mienh naaic zuqc cuotv nzuih duqv ndongc naaic, gorngv cuotv nzuih ndongc naaic laaix, janx-ziouv hnyouv gaax. Maiv jiez gorn duqv mbuo dorh, jiez gorn dorh mingh maaiz liouh. Aengx maaih nyungc. Yie naaiv oc. Nyungc mbuo buatc zoux haaix nyungc? Naaiv se benx wuov ninh mbuo hiuv duqv taux Janx-Miuh nyei ndoqv zeiv. Janx-Miuh ndoqv zeiv naaic ninh mbuo haih maaih tor auv. Tor daaih zoux ziouc benx mienh, nyiev nyiev nzuonx mv zuqc mingh. Aeqv, ninh mbuo zoux hnangv nor zoux, mingh tor auv. Aeqv, se gorngv hnangv tor duqv daaih mingh laaix daaih maaic nyei. Ninh duqv bun mingh leiz hnangv nor, ninh ziouc zorqv bun mingh leiz daaih zoux wuov. Hnangv nor mingh tor bun mingh. Wuov deix i dauh mv zeiz mingh lorqc, mbu'ndongx dauh mingh aqv. Wuov deix maaih deix jienv jui daaih wuov. M'deix naaic Janx-Miuh hnangv lorqc, mbuo gorngv aqv. Aeqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mingh haih tor auv, ninh zuqc mingh zoux tor auv. Dangh wuov deix gorngv wuov, yie mbuo ziangh tor auv, yie mbuo naaiv daaih yie mbuo tor auv naaic, naaiv mbuo mingh duqv maaih nyei oc. Mienh naaiv, mbuo mienh naaiv, Iu-Mienh gorngv mbuo mv nyungc waac gorngv maaih mienh. Daaih yie gorngv taux baeqc miuh maaih dauh maaic mienh biaux cuotv dingc lomh lomh, janx zorqv duqv aqv. Yie taux saeng-wienh yie haiz gorngv, Iu-Mienh maaih dauh heuc Li Lauv Lopc, Li Lauv Lopc, dauh wuov, weic haih hiuv mengh yietv. Wuov ninh maaic norm sien wuov, Li Lauv Lopc wuov, dauh wuov, jiez gorn ninh laaix ô tô, laaix gorx ô tô liuz, zoux mv duqv haaix nyungc naaiv zinh nyaanh liuz, duqv mienh maaic. Ninh mbuo zoux cuotv gorngv maaic ba'miuh nyei baac mv baac, ba'miuh nyei tor auv, mv baac mbuo mienh naaiv yaac maaih nduov mienh maaic. Dongh norm ba'miuh nyungc za'eix yaac nduov. Dauh wuov nyei caux jienv bungx eix, wuov mangc wuov mbuo laangz wuov, lauh wuov dingh sieqv wuov, mbuo duqv mingh buatc aqv. Dongh nduov mienh maaic aqv. Jaa dauh, jaa dauh mienh, mienh zoux nyei, janx gorngv taux haaix nyungc fingx yaac maaih maaic mienh. Mbuo janx hnangv nor zoux naaic, mbuo se mv zeiz miuc nor, gorngv mbuo la'hnangv naaiv nor, mv baac mbuo hungh jienv, maaih nyungc mienh nyei. Naaiv gorngv taux da'naaiv, biaa paaiv yiem wuov dongh muoz nyei buonc. Biaa paaiv, dongh muoz nyei buonc. Mbuo naaiv, mbuo bieqc taux da'paai, da'paai nor aeqv, bieqc taux mv maengx. Wuov ninh zorqv da'faanh zuon ga'naaiv da'faanh oc. Aengx zorqv buoz bun ga'naaiv jaa-dorn da'faanh wuov. Jieqv oix zuqc nanv jienv, jieqv oix zuqc bun da'faanh, wuov daaih jaa-dorn maiv nqoi oc. Naaiv se gorngv yiem haaix, mv baac ninh yiem haaix? Mv deix ndau yiem naaiv jauv deix aqv. Jienv ndiangx guaengx guaengx faanx aqv. Deix ndau naaiv se nduqc laanh mienh. Hnangv naaiv nduqc laanh mienh, nduqc dauh nduqc dauh fu'jueiv oc. Dauh mbuo maaih dorh jiex fu'jueiv wuov deix. Naaiv mv daan fu'jueiv ganh maiv gorngv duqv. Maiv gorngv naaiv mienh sieqv muonz taux naaic maiv gorngv mingh duqv. Domh mienh, domh mienh maiv gorngv mingh duqv. Naaiv maiv gorngv mienh nyei mienh jaa dauh taux maengx maiv gorngv duqv mienh. Maaih deix dangv jauv, maaih deix mingh maiv gorngv. Yie duqv buatc wuov mangc maaih dauh zien nyei, yie mangc mv zeiz wuov, yiem Điện Biên. Dongh hnoi yie gorngv wuov, mbuo deix se baav jangx nyei. Maaih biaa dauh lov, maaih dauh ninh nyei, ninh maaic yangh in wuov buonc janx qiemx, ninh 300 ziux, 320 lengh ziux, mv maaih jauv, ninh zuqc mingh mbatv gorngv wuov buonc janx, wuov dauh janx-gux nyei sieqv daaih. Yiem jauv biaa dauh ziouc jienv hiepv, yietc dauh hiepv biaa nzunc. Laengz dauh sieqv mv henv aqv. Dorh deix hnaangx bun nyanc, laengz dauh sieqv mv henv aqv. Laengz ninh gorngv mbuox dauh janx-gux heuc ninh ndopv mbienv, ninh maiv gorngv daaih lov, ninh gorngv se buatc dauh janx sieqv mv henv aqv. Ninh se bun ninh sienx. Wuov deix gaav gorngv bun ninh sienx, yie haih nor, ninh gorngv wuov gon, gon mbuo hiuv oc. Mbuo dongh diuh hlaang hiuv jienv ndiangx naaiv wuov, liemh faang wuov jaax wuov. Zorqv daaih sipv naaiv doqc mv bung nzengc hnangv nqaang niouv. Ga'sieqv zuqc jiex mingh, daaih jienv mingh ô tô taux mingh guangc. Ga'sieqv jienv bungx ô tô maaih nziaamv kungx ô tô. Ninh mbuo gorngv zorqv nzengc deix jaa janx cuotv daaih. Laeh, mingh gorngv beiv koi nzengc dongh daaih janx zuqc ndopv mbienv aapv ninh mbuo mingh gan zoux naaic. Daaih gorngv daaih lov heuc zoux, zoux hnangv ninh zoux ndaangc, ninh zoux dauh sieqv zoux ndaangc, zorqv ndoh hnangv nor zoux daaih janx zoux ndaangc, nzunc biauv ninh duqv hiepv ndaangc. Ninh taux ninh kai souv jueiv daaih, ninh kai ninh gorngv deix hanh, deix hanh duanh, duanh, mv maaih norm dorngx zuqc. Hnangv nor wuov deix, zoux hnangv se gorngv wuov zanc nyei dorn sieqv mingh an longc naaiv, nzuonx biauv nzanc gorngv, maaih i công an zorqv duqv laaix, zorqv duqv haaix dauh haaix dauh ziqc, mv duqv koi haaix dauh. Laaix wuov deix maiv leih koi nzengc ninh, ninh zungv laaix. Hnangv nor naaic bắt cóc. Naaiv nyungc naaiv bắt cóc naaiv, ninh mbuo dorh mbuo mingh maaic, mbuo mingh maaic ba'nziu naaiv. Naaiv ninh bắt cóc zeiz naaiv, se lomh mv torngx fai lomh mv torngx fai mv torngx, dorh mingh maaic ba'nziu naaiv oc. Mv zeiz bắt cóc deix zoux aqv. Gorx taeqc hiepv taux maaic ba'nziu i nyungc. Laengz mbuo gaeqv mbungh, bung gu'nguaaz yiem ndaamv-jauv, mbuo laanh mienh, yiem haaix nziaauc zuqc maaih i taux buo. Mbungh duqv zuqc nyungc mienh. Mienh zoux sien ninh cuotv daaih, ninh oix zuqc gengh jienv mbuo ziangh hoc. Mbuo mingh zoux haaix nyungc gong jienv, baaih ndorm mienh mingh haaix, ninh cienh mbuo duih ndongc zueiz. Ih ndorm ninh cienh mbuo taux hitv gorngv daaih zuqc mbatv duqv mbuo faaux hitv dangh maanc, mbatv duqv mbuo. Cienh mbuo, mbuo mbungh jauv zuqc bun. Mv maaih mienh jiex jauv camv aqv. Mv bun dauh dauh mienh yiem, gu'nguaaz yiem jauv nziaauc fai ndau lungh gorn nziaauc naaiv dangh mangc haaix yiem jauv nyei. Zuov daaih zanc mangc mbaeqc mv maaih mienh naaic ninh zuqc gorngv aqv. Zorqv ninh mv bun heuc duqv. Naaiv nyungc se zorqv duqv mangc ba'nziu, duqv maaih. Maiv gorngv naaiv ninh maiv gorngv gaax domh mienh duqv nyei. Jangx gaax oc. Mbungh, mv bun gu'nguaaz yiem nziaauc dauh mienh. Ninh mv kang ninh haaix. Yie maaih ih hnangv. Mbuo buatc dauh zoux nyungc? Horpc gu'nguaaz. Maaih dauh saauv nyaanh oc. Dauh saauv nyaanh, dauh leiz horpc gu'nguaaz. Hnangv mbuo buatc hnangv naaic nyei, ninh bun gu'nguaaz maaic fai zoux nyungc? Janx-zei maiv heuc dorn, gorn mbuo mbuo taux qaqv. Ninh se ninh nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo i dauh hnangv zoux, ninh gorngv, yie maiv fu'jueiv. Yie mbuo dorng jaa daaih maiv fu'jueiv lauh haic aqv. Yie oix ziangh longc gu'nguaaz. Mv deix i dauh naaiv, gorngv ninh gauh jaa maiv heuc jienv, mv deix i dauh naaiv maaiz maaih mienh mienh. Caux mv dauh gorngv ninh zoux gong taaih nyei. Mienh maaiz gu'nguaaz. Cuotv taux ninh maaiz duqv dorh mingh aeqv, ninh douc guaaih horpc ninh douc ndau. Nqa'haav maaiz aqv. Mbuo haiz jiex dongh wuov dauh lov mingh maaic nyei mbau nyei. Dongh wuov maaic, maaih yaac in dauh naaic haiz. Maaic yangh in, maaih dauh lov mingh maaic yangh, maaiz yangh in. Mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Weic jiex mingh maaic wuov dauh gu'nguaaz. Daaih, zorqv gu'nguaaz yangh paaiv nzengc mingh, zorqv yangh in dapv nzengc nyuoz, lunh nyei longx, zorqv dauh gu'nguaaz duqv naaiv longx, dien jienv ndie, dauh in maaic, gu'nyuoz baac ga'sie naaic yangh in. Nyungc mienh naaiv zoux zunv horpc sic, laaix maiv nyei. Naaiv dorh jienv mingh nor, jomc norm nzangv nyei mienh janx hnangv. Yiem jienv mingh daic saau mv dauh gu'nguaaz, taux ninh jaa guaax mingh yaac maaih daaih mv baac jienv. Nyanc la'an yaac mv jeiv, hnangv norm dorngx dingh yaac mv jeiv. Ninh gorngv dauh mienh dauh gu'nguaaz jaa ziangh hnoi gorngv naaic heuc daaih saau mv jeiv, zoux haaix nyungc naaiv dauh gu'nguaaz naaic, ziangh hnoi mv haiz hnyouv. Ninh zuqc mingh mbuox dauh zaangc daaih lov. Ninh gorngv dauh gu'nguaaz naaiv hiuv duqv mv zien. Ganh dauh cuotv daaih dangv jienv zaah koi dauh gu'nguaaz daaih guangc daic. Gorngv jeiv lui-houx daaih buatc ga'sie taaih jiex mingh jienv. Gorngv suic gaatv tong gu'nyuoz yaac mbuo yaac in. Hnangv nor naaic, ninh maaih haaix nyungc za'eix? Jiez gorn ninh mingh lorz gu'nguaaz, mbuo zuqc guangc hopv. Gorngv mingh maaiz maaic, zoux saeng-eix, maaic la'nzuih duqv nyaanh, laeh dorh mingh maaic yangh in. Hnangv nor i nyungc za'eix. Ih zanc naaiv se gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv camv dauh, naaiv nyungc gaeqv, naaiv nyungc za'eix mbungh. Haaix dauh maaih fu'jueiv camv dauh nyei, mbuo sienx Giduc daaih, mbuo benx Tin-Hungh mienh daaih, mbuo mv duqv leiz diem gu'nguaaz mbaang, mv duqv leiz zorqv gu'nguaaz guangc. Maaih camv dauh za'gengh dorh mv duqv lorqc aqv. Haaix dauh oix hopv, mbuo zaah mangc longx, m'dauh mienh daaih hopv fu'jueiv, naaic gaax ziouc tov heuc haaix nyungc, mbuo zuqc dingc sai heuc haaix nyungc, ninh muoz-doic haaix dauh zoux naaiv gong, aeqv, bun heuc ninh bun ziouc tov nyei soux daaih, mbuo naaic gaax dauh mienh ga'sie maiv jueiv fai? Se gorngv gengh zien dorc nyei maiv jueiv nor, laangc mienh dauh maiv hiuv nyei. Mbuo mingh taux nyei jauv mangc liuz zanc zanc mbuo hopv duqv. Se gorngv hnangv la'guaih haiz thông tin gorngv yie oix hopv gu'nguaaz ziouc bun aqv, taux jauv ziouc bun aqv, dorngc aqv, heuc mbotv hopv daqv. Nyei naaic mv horpc leiz. Hnangv naaiv nor jiez gorn dongh nyungc za'eix zuqc cuotv daaih. Mv jangx jienv oc. Ninh mbuo se hnangv nor, haaix dauh maaih haaix dauh dorh aeqv, haaix dauh hopv deix zingh heuc diuh, za'gengh gorngv waac zingh heuc diuh, nzorng horpc. Hnangv nor wuov, Saanv Daaih Yongh, Saanv Daaih Yongh bun dauh, da'nyeic gorngv mbuo zeiv mbuo mangc. Saanv Daaih Yongh bun dauh ndiev, maiv oix ninh buang yiem njiec mienh zungh. Aeqv, ninh jangx zuqc gorngv, O, ninh gu'nguaaz ninh haiz a'fuqv bun nyei camv, bun ninh hopv hnangv mv dorh duqv aqv. Nzauh laeh, ninh gorngv dauh janx gorngv ninh zien hopv nyei daaih lorz hopv. Taux daaih hopv ninh yaac caux ninh auv mv nangc caangh laangh lorz haaix, ninh bun daaih guangc dorh mingh mi'aqv. Duqv taux nzunc hnoi gamh nziex daaih nzengc dauh janx dorh ninh guangc mingh maaic. Nziu, nzauh heix gorx ninh auv maiv nyanc hnaangx liuz yietc caamx, heix ga'jiex mingh, lorz mangc ninh gu'nguaaz. Yie ndiev la'fai, ndiev aqv gorngv saan wuov ninh zoux nouh, cui, ninh gaatv ndiangx, ninh guic yie ga'jiex mingh taux ndiev mingh lorz mangc ninh gu'nguaaz mangc. Taux wuov ninh ga'jiex auv naaic, buatc yie mbuo taux wuov nouh guaax ninh mbuo mv bun. Yie mbuo mingh yie zuqc zoux wuov nouh, hnangv gorngv mingh nyei gong kai nor, daaih ninh mbuo haih dorh daaih bingx. Ninh gorngv mingh haaix haaix aqv. Yie mbuo zuqc mingh wuov nouh hnangv, mv bun ninh hiuv mingh taux wuov liuz, yaac buatc hmien yaac ndienc gorngv taux naaiv daaih aqv. Dingh siex cuotv aqv cingx gorngv. Nor buatc yie mbuo taux wuov liuz, nor gorngv daaih mienh maiv zorc naaiv. Deix yie taux yie daaih gorngv mbuox ninh maiv sai. Deix i hmuangv mingh mangc mbuo hopv liuz mv caangh laangh, mv maaih laangh mangc. Deix hitv daaih auv mv nyei zic laeh, oix zuqc daaih hopv dauh guaax nzuonx, yie daaih jienv ninh, yie caux jienv taux caangh laangh, daaih haih nor. Daaih janx auv gorngv, se gorngv gorngv duqv hợp pháp laaix, gorngv duqv hợp lý laaix, yie bun dauh guaax mbuo buatc. Gorngv hợp pháp mv bun hopv, ninh ga'nziex mbuo daic. Laeh ninh mv bun dauh guaax cuotv, da'yongh nyei auv Coqv haaix jauv, ngamv haaix jauv mv nzuonx aqv. Ninh hnangv duqv gu'nguaaz nor, dorh jienv ziepc biuv, dorngh, mbuo maeqv daaih cunv. Ninh cingx jaa nyanc aqv, ninh cingx jaa mv daux yiemv. Gorngv ninh haaix nor zoux yie, yie kunv nzuonx haaix jauv bun ninh hopv gu'nguaaz, ninh nzuonx haaix jauv laengz bun ninh hopv gu'nguaaz, ninh cingx laengz nyei sic. Hnangv nor, m'dauh jauv gaax gu'nguaaz, laengz bun ninh hopv, ninh cingx bieqc hopv jauv, ninh hopv jienv daaih gu'nguaaz nor laengz nyiemv daaih. Yie gorngv yie taux naaiv gaax jienv zaah mangc buatc ninh nyei dauh gu'nguaaz, dauh janx muoz za'gengh maiv duqv gu'nguaaz, nyorx daaih fitv aqv, zungv maiv nyorx deix zaah hnangv janx nyei nor, mbuo gox aqv. Hnangv nor naaic mangc naaiv maiv nyorx, hiuv daaih maiv fei. Naaic ninh nqox naaic, so ninh nqox hnangv ninh maaih zoux gong aqv. Aengx hitv ninh, ninh oix zuqc ninh ganh nzuonx ninh muoz-doic yiem ninh wuov die maa naaic yiem hnangv ninh nzengc gu'nguaaz ninh ganh mv dorh duqv. Ninh oix zuqc bun ninh die maa wuov bung dorh yiem norm biauv. Aengx gorngv nor se daaih duqv hopv jienv gu'nguaaz daaih, dangh hmien cingx njang daaih daaih, cingx gorngv duqv waac zoux zeiv mbatc camv gaengh. Lungh maiv zinh hnyangx dorh daaih gu'nguaaz nzuonx daaih camv. Laeh, daaih janx สร้างจิตสิน diev ngai sou, yie laengz gam gaengh dorh dauh diev hlo, sau daaih gaux 18 hnyangx maiv oix nor heuc nzuonx jiex dorng jaa yie jiex duqv duqv nyei. Da'faanh benx nyei diev, yiem jiex wuov duqv duqv nyei, jiex สบาย duqv nyei. Hnangv nor dorh nzuonx nyanc duqv. Se gorngv hnangv, laeh, dauh diev laengz gam gaengh naaiv, m'dauh cingx nyei. Mbuo jangx jienv oc naaiv, bun mienh hopv gu'nguaaz naaiv oix zuqc zaah longc mv zeiz naaiv, hnangv dauh naaic za'gengh ziex hnangv nyei hnaangx. Kouv gorngv mv zuqc. Haaix nyungc zeiz aqv, hnangv nor mbuo, mbuo jangx duqv nyei fai? Hnangv nor mbuo, yie oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic mbuo muoz-doic, naaic nyei ziouc tôn, haaix dauh zuqc dingc saax gorngv haaix dauh, hiuv duqv daaih mienh zien maaih fiev fai mv maaih. Hnangv ninh gorngv nyei ziouc zoux heuc naaiv, maaih mienh heuc naaiv, nyei muoz-doic haaix dauh zoux naaiv, nyei zuqc dingc saax gorngv haaix dauh. Ninh nzamc gorngv nor mbuo hiuv duqv dingc duqv. Mbuo naaic gaax dongh ninh yiem mbuo Ging-Sou yie, yie naaic gaax zanc zanc fai, haaix dauh zanc zanc mbuo zanc zanc gorngv waac. Aengx maaih nyungc oc. Mv nyungc ninh gorngv, mbuo buatc wuov deix nzaangc jienv nyei fai? Tuyển lao động lương cao. Dauh zeiz gorngv baeqc hnangv zeiz. Yietc dauh dongh oc, dongh gorngv baeqc hungh oc. Maaih haaix tuyển lao động lương cao ninh a'hneiv dongh dangx wuov, ninh wuov zeiz wuov, duqv nzaangc naaic, haaix dauh dingc jauv ninh ziouc gorngv, tuyển lao động lương cao. Meih haiz, yie lorz gong zoux, yie maiv haih gong zoux, oix zoux gong ga'yietc mingh. Yie haiz yie bun camv, lương cao ni. Nduov mingh taux ga'naaiv ninh ziouc gorngv dangh ninh haaix nor zoux. Dorh mingh taux wuov dorngx dauh dongh maiv maaih dorngx, dorh mbuo mingh maaic hnangv. Maiv zeiz za'gengh zienc nor, lương cao. Mv nyungc mienh naaiv, ninh diqv ga'nzaangc maaih aqv. Nduov mbuo ganh bieqc hnyouv ninh nor, ninh dorh mbuo mingh maaic aqv. Taux jienv ninh mingh maaih gong zoux. Mbuo gorngv, mv nyei, sou nzaangc aqv, meih doqc lớp ziex, yie doqc lớp ba, horc nyei, lớp năm horc nyei, lớp chín horc nyei, lớp 12 aengx gauh horc. Da'faanh meih dorh meih maaih doqc lớp ziex, ninh gorngv ziex. Mv dauh haaix zanc ninh gorngv, lớp chín haaix nyungc mv duqv, fai lớp ba haaix nyungc mv duqv. Gorngv haic ninh gorngv mv gaengh nzaangc. Hnangv gorngv meih yie mv duqv doqc sou, không cần, không biết thiếu cũng được. Janx maaih, nyungc mienh naaic, mbuo gorngv hnangv ninh gorngv horc ninh. Naaiv ninh daaih zoux mbuo dorh mingh maaic hnangv. Nyungc mienh naaic mbuo jangx jienv. Se gorngv buangh zuqc nyungc mienh naaic, เปลี่ยน lao động lương cao naaiv, mbuo Ih dangh zuqc nor maaih, guangc daaih mbuo nyei maa maaih. Mbuo jiex daaih fai? Maaih. Mv zuqc mbuo mangc gaax. Dauh nor hnangv zoux. Lorz gong zoux dauh aac. Lorz gong zoux. Meih haiz lorz haaix nyungc zoux, yie lorz gong zoux. O, yie hiuv duqv norm dorngx lorz gong zoux nyei. Duqv nyanc longx hnangv nyei, longx hnangv nyei. Yie nor houc yaac maiv cin nyaanh. Meih da'faanh meih mingh zoux haaix nyaanh mv zeiz? Mbuo gorngv yie mv maaih nyaanh. Nyaanh yie maaih bun. Zorqv nyaanh taux naaiv oc. Maaih camv gorngv aqv. Gorngv ndongc haaix nor zoux, laengz mbuo laengz tengx nyaanh bun mingh taux wuov norm dorngx. Nyaanh ndaangc, nyaanh ndaangc daaih, taux wuov norm dorngx zoux jienv gong, ninh gorngv mingh nyaanh laaix hnangv. Mv zuqc hnoi aqv. Gorngv nyaanh laaix hnangv jauv mv duqv. Maaih janx-ziouv yie naaic gorngv meih jauv, maaih geh naaiv. Gorngv yie mingh maaic mbuo. Liuz mbuo naaiv geh mingh zoux ceu gorngv daaih janx nyaanh mbuo gorngv ninh hnyouv longx aqv, ninh nzuonx lorz nyaanh bun mbuo ndaangc, wuov dauh janx hnyouv longx wuov. Zien aqv. Aqv, fih ninh luoh aqv. Luoh laaix, luoh janx laaix, zorqv janx ninh luoh, ninh gorngv, jiez gorn ninh gorngv mingh go, ninh gorngv mingh fatv nyungc nyei naaic, nzuqc nduanh aqv. Jiez gorn ninh gorngv mingh go nyei. Naaiv jiex nyaanh camv, mv maaih mbuo daaih oix aqv, gorngv duqv nyaanh longx hnangv daaih oix aqv. Liuz nor ninh laengz mbuo gaav nyaanh mbuo, dorh duqv mbuo mingh taux wuov, dienh saeng dienh dorh, dongh ziuh an wuov, ziuh zorc ndiev, duqv meih dauh liuz laangh an, maiv dauh mv mingh aqv, ninh duqv mingh zoux maah dauh nyei aqv. Laengz taux wuov aqv, gorngv yie haiz deix haiz gorngv maaih taux naaiv, hitv mbuo ziec ziec nyaanh, naaic ziec ziec aqv. Mbuo gorngv yie mv maaih jauv, mv maaih jauv mv maaih jauv zuqc. Hei laah dorngx nzaangh mangc nyei maaic mbuo, mbuo jauv zuqc jauv yaac duqv jauv siex. Maaic mbuo nyaanh naaiv mv zeiz jauv. Liuz gorngv, yie dorh meih hnangv zoux gong, meih maiv nyaanh jauv yie, yie meih zuqc naaiv zoux gong, jauv-ziouv jauv nyaanh yie. Aengx heuc jauv-ziouv zueiz nor gorngv, lorz meih naaiv nyei zoux gong oc, yie cingx jauv nyaanh oc. Mbuo nzuonx mv gunv ni, daaih zuqc dorngx maah oc. Bun nyaanh mbuo dauh daaih nzuonx maaic mbuo. Nyungc zeiz, nyungc. Dorh taux naaiv daaih hiuv maiv nyaanh jauv, yie deix nyaanh yie meih daaih zuqc yie naaiv aqv. Zuqc yie ga'naaiv zoux gong aqv, kouv haic zuqc zoux. Maaih nyungc. Mv dauh naaiv mbuo zuiz cie. Mv kang mangc aqv, duqv ga'hienx deix nyei oc, heuc mbuo cai nyei aqv deix nyei. Ninh nyei sai gorngv taux ninh oix nduov mbuo zueiz ninh cie mongc gaax ninh maaih ndie mbuo longh. Hai, ninh gorngv taux tor duqv mbuo mingh nyei ziangh hoc, ninh oix daav nyungc zeiz mbuo bieqc hnyouv ninh. Naaiv nyungc mienh, ninh mv zeiz ndau daaih hoc tor mienh. Ninh mingh taux norm dorngx jauv go nyei dorngx, maiv maaih mienh yiem nyei dorngx, aqc nyei dorngx, ninh ziouc mingh. Yietv buatc, ninh gorngv mangc mbuo nyei haaix, mbuo gorngv nyei haaix, ninh gorngv yie zuqc mingh aqv. Mingh taux haaix? Meih mingh taux haaix, yie tor taux wuov. Hnangv mbuo naaiv mingh qaqv saax zuqc sou, mingh haaix nzunc haaix nzunc haaix, la'fai yie ziouc mingh haaix la'fai. Gorngv nduov mbuo mingh haaix, mingh haaix zoux gong, maaih nyaanh, ninh maaih dorngx domh mienh camv. Zeiz jienv daav deix gorngv mbuo bieqc hnyouv, jienv mv bieqc hnyouv nor, lorz ndie mbuo. Se gorngv mbuo ziangh mingh yangh jauv kouv nyei mienh nor, maaih dauh mienh laaix bun cien deix kungx nor, oix deix nyei. Ih zanc se mv nangc maaih mienh yangh dorngx, wuov zanc maaih nyei. Ninh nduov mbuo zuqc die sie ninh gorngv, gorngv mbuo bieqc hnyouv nor, dorh zanc piatv naaiv nyungc sic naaic, ziangh haaix meih cie waaic maaih deix nziaauc jauv taux kouv heuc maaih daaih luov heuc bieqc cie daaih oix gorngv. Oix liuz, mingh deix hnangv cie waaic gorngv yie laengz gorngv taux nyei mbuo yunh, ninh zungv se gorngv duqv ziex nyungc naaiv mbuo. Nduov duqv mbuo zuqc nyei cie, mbuo buatc mv dauh njaaux guai hnangv. Ninh mbuo waac dauh naaic guai deix oc. Yie zueiz ninh cie naaic bun huov mbiungc longh liuz ninh taux ga'mingh loh. Ih zanc aengx gorngv maaih wuov ndie zueiz zuqc duqv aqv. Oix ninh wuov. Yie naaiv mbuox hnamv zuqc yaac oix, zueiz zuqc yaac oix. Naaic mbuo gengh aqc duqv zoux aqv oc. Da'faanh zueiz njiec cie duqv oix ninh. Ga'sie daaih mv nzueic aqv oc. Mv nyungc lomh nzoih ga'lianh hnangv zoux, ga'lianh mbiorngz sung mangc gaax hnangv zoux. Mv nzueic fai? Mv nzueic yaac zaux kouv naaic. Mbuo gorngv taux naaic norm hnoi yie mbuo biauv mangc ga'naaiv hnyangx hnangv. Yiem meih se gouv nyei sieqv caux dauh ba'saav sieqv, hnangv deix sou nzengc naaiv, maaih dauh nyei ong suqv suqv naaiv junc naaiv torn wuov taux ndiangx, ninh mbuo mingh siepv naaiv jiex wuov, yie jiex wuov kaeqv guangv auv fai, gaax meih mbuo mingh haaix naaic, jiex mbiaangc muotv hnangv maengx aqv, se daaih jangx singx saauv dingh wuov mi'aqv. Yie mbuo naaic gaax mbuo naaic haaix dauh ninh se tengx nzaangc, dangh daaih jangx gunv, dangh daaih jangx mingh lorqc ninh se daaih jangx gorngv mbuox ninh mbuo naaic, heuc ninh zuqc tengx nzaangc, mv bung heuc ninh zuqc haaix naaic, haaix dauh naaic gorngv hnangv nor hnangv nor. Aeqv, se gaax mingh haaix ninh daaih jangx, nyei heuc mingh ndiev ninh biauv nziaauc, ninh se, o, mbuo mbuo duqv muangx nor gorngv ninh mbuo se daaih ga'jouh zoux huaav lorqc, daaih jangx mangc jienv zoux huaav mi'aqv. Mv deix maaih, maaih mbuo nyei maaih. Aengx jangx jienv oc, mbuo mienh heuc taux nzaaux oc. Jangx heuc mbuo heuc ninh zoux taux nzaaux, mbuo jangx njaaux dangh mbuo gorngv haaix nor heuc ninh zoux taux nzaaux. Ninh daaih jangx maaih duqv norm yaac biouv mbuo ninh mbuo daaih sieqv juangc. Ninh mbuo aengx mingh ngamv haav, dingc daaih jienv daaih jangx mingh ngamv haav leiz lengh nyei. Ninh daaih sieqv muangx gorx, ninh mbuo haih buatc mv dongh nyungc, se mbuo mingh haaix mbuo gunv mingh nor gorngv ninh se daaih, ninh mbuo mingh aqv oc, ninh se daaih nzuonx liuz mbiaauc huaav jouh hei, ninh mbuo se daaih jangx se daaih mingh. Naaiv nyungc naaiv za'gengh fatv haic yiem jienv mbuo sin hei nyei. Ninh gaax mv deix nyungc, ninh oix taux haaix zanc mbuo mv hiuv. Saadaan zoux nyei gong naaic haaix zanc oix taux mv hiuv. Za'gengh nyungc hec haaix zoux aqv. Mauv zinh nyaanh jauv naaic mbuo ganh nyei dorc gorx-youz dorc nziex, nziemh-maac fun doic, ninh zungv haih maaic duqv mbuo nyei. Hnangv nzunc sai mbuo jangx gaax, mbuo duqv haiz hnangv nor, janx nduov zueiz mingh, bun biuv zungv oix zuqc yiem lengh nyei. Nyanc, aengx zuqc heuc yie zoux daaih nzaaux oc. Nitv mbuo heuc zoux daaih nzaaux oc. Hnangv nor naaic, mbuo mienh daaih nzaaux aqv. Mv gorngv daaih nzaaux dangh người lạ không được. Mv dauh mienh heuc hnangv daaih nzaaux. Mbuo jangx gaax mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo oix dingh hitv daaih kaux fai? Dingh hungh lauh. Dingh daaih wuom liuz maaih buo kang. Waac cai aqv. Jangx bun Singx Lingh zoux gong taux yie ganh. Zingh naaic zingh gorx Ziouv bun Singx Lingh zoux gong dorh jienv yie. Tov Ziouv aengx dorh yietc zungv yie lingh. Yie haih gorngv duqv horpc yiem Ziouv nyei za'eix. Naaiv se Ging-Sou Ziouv nyei waac maaih jienv nyei wuov, yie zanc yietc zungv baamh mienh yaac haih maaih cuotv dongh nyungc mienh cuotv daaih. Hnangv jienv naaic nor zoux jienv mingh, haih nduov duqv zuqc yiem njiec norm dorngx, maiv gunv sienx mienh, sienx nyei mienh fai maiv gaengh sienx nyei mienh, yaac haih maaih nduov duqv zuqc nyei. Yie mbuo dongh duqv sienx mv deix, dingh laengz zingh haih maaih Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox duqv yie mbuo mv baac ih hnoi yie gorngv cuotv daaih dongh nqaeqv jienv yiem, daaih bun haaix dauh bieqc jienv corng bieqc jienv maanc. Naaiv se yiem mbuo Ging-Sou nyei waac, dingh laengz zingh zoux fin-saeng dorh jienv yie, dorh jienv yietc zungv hoqc nyei mienh fih hnangv nyei, zoux jienv hoqc jienv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv bun yie gorngv duqv cuotv wuov, dongh duqv zuqc wuov deix, dongh maiv lamh longc gorngv daaih maiv lamh longc wuov deix, maiv zuqc wuov deix, Ziouv, mv zuqc bun yie gorngv cuotv. Aamen. Mbuo duqv hoqc daaih duqv i yiemc, mbuo aengx maaih wuov buo yiemc. Mbuo mangc gaax, aengx maaih i nyungc za'eix cuotv daaih. Ih zanc se gorngv taux mv douc se ganh nyungc deix mv zuqc, mv zeiz jangx nduov deix aqv. Jangx nduov nyei nzuonx se maaih mbuo nyungc, za'eix nduov. Liuz mv nyungc mbuo hoqc taux mbuo nduov duqv mingh. Mv douc se gorngv nduov duqv zuqc mi'aqv. Jangx wuov deix mbuo gorngv zinh dorng daav za'eix nduov, mbuo deix mbuo zuqc dangv, zuqc za'eix, ninh mbuo nyei za'eix nduov zuqc mbuo. Liuz mv nzunc naaiv, mbuo mangc gaax ninh mbuo nduov duqv mingh haaix nor zoux. Nduov duqv mv deix se benx nduov zuqc mi'aqv. Dorh mingh taux ninh mbuo nyei dorngx aqv. Nduov duqv mingh sienx mi'aqv. Sienx nyei waac dorh mingh taux wuov, mbuo buatc taux mv dauh mienh mbuo hiuv duqv naaiv gox fai lunx, gox fai benx naaiv nyungc aqv. Mv dauh lunx fai gox, lunx nyei sieqv dorn hnangv. Se gorngv hnangv mbuo deix sieqv buangh zuqc, ninh mbuo nduov duqv dorh mingh naaiv, longc dauh ong-gox mbuo oix nyei fai? Maiv dauh oix aqv. Se gorngv hnangv dorn bun mbuo nduov duqv zuqc ninh longc dauh gux gox oix nyei aqv. Mv oix. Liuz wuov nzunc hnoi mingh taux ninh mbuo deic-bung, yie gorngv mbuox oc, nduov mienh nyei mienh naaic mv zeiz maaic mbuo nyei dauh dauh nor, dorh mingh maaic jiex ganh norm deic-bung. Oix zuqc mbuo mv hiuv jauv nzuonx, mv hiuv liuz waac deix, nor ziouc mbuo yiem. Aav, dauh ong daaih gox gau, siaam duqv baeqc, ninh nyungc gau zungv horpc, bun nyungc gau zungv ziangx. Liuz gau, dauh sieqv nduov nyei, mangc gaax ninh youz mv youz, baac youz nyei. Ih zanc mbuo baac ninh youz nyei. Maaih haaix siang-mbuangz hnangv naaic oc. Niouv daaih niouv duqv yiem haaix nyungc deix nyungc naaic. Siang-mbuangz maiv njiec njiec oc. Ninh youz naaiv, ninh youz naaiv. Youz ong-gox daaih. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux yietv nduov duqv dorh mingh liuz, se jangx hnangv gorngv dueiv mbuo. Laaix hnangv gorngv dueiv mbuo, dueiv mbuo naaiv dorh mingh hnangv nor, ong-gox naaiv duqv maaih, mingh maaic ba'nziu naaiv duqv maaih, mingh maaic nyei zeiv yaac maaih, mingh zoux haaix nyungc duqv cuotv. Nor nyei jiez gorn maiv dueiv mbuo. Mbuo janx nyei caux cingx mv duqv bun nduov zuqc. Se gorngv nduov zuqc nor, dorh mingh hnangv nor, ong-gox. Naaiv jiez gorn mbuo nyei bạn bè loh, mbuo bạn bè. Jiez gorn naaiv ih zanc yie aengx gorngv taux deix wuov, oix nduov mbuo mienh maaic naaiv, mv zeiz gorngv za'gengh mienh sieqv mv duqv. Maaih deix mbuo ganh muoz-doic, deix mbuo ganh bạn bè. Mbuo hiuv duqv ganh muoz-doic nyei. Mbuo gorngv ganh muoz-doic se nzangc maaih mbuo mv nzangc. La'gaeng doic maaih nyei. Cien muoz-doic maaih nyei. Maaih maaih fai mv maaih? Chắc chắn maaih. Deix mbuo juoz laangz mienh fai ganh norm thôn nyei mienh, ganh norm saaix mienh. Yie haiz gorngv wuov, liuz mbuo nyei tình yêu bạn bè zuqc haic. Maaih dauh se yie ganh nyei muoz-doic. Yie hnamv. Mbuo dingh mbuo hiuv, mbuo deix hiuv, mbuo dingh wuov, gaengh waanc zanc nyei mbuo wuov. Hnangv haaix nor ninh mbuo gorngv ninh maaih ninh mbuox, ninh lorz duqv dauh lorz taux biauv daaih. Liuz ninh mingh zoux nzueic, duqv taux nqa'haav ninh maaih ninh nyei mbuox. Liuz hiuv duqv phát hiện hnangv maaih sic cuotv aqv, ninh deix cuotv naaiv deix wuov ndoh jangx nor. Zoux daaih haengh ndiev, zoux dangx haengh jienv, baac mingh ndoh nor, liuz zorqv zorc yietv ndiqv dangx, nzin haav mingh liuz jangx daic ninh. Nqa'haav nor gorngv se ninh maaih ninh mbuox. Jiez gorn maiv daaih hiuv. Jiez gorn maiv daaih hiuv. Ganh biauv mienh zungv haih duqv mienh maaih nyei oc. Muoz-doic duqv mienh maaih nyei. Mbuo buatc taux Yu^ndaatc maaic Yesu ni. Sai-gorx nyei oc. Naaiv mbuo nyei taaix-nzaaux maaih mbuo mv maaih. Maaih. Taaix-nzaaux. Zien mbuo taaix-nzaaux, taaix-nzaaux mv maaih mbuo. Wuov Yu^ndaatc wuov haic, nyei caux maaih. Hnangv nor naaic, cien muoz-doic daaih maaih nyei. Mbuo gorngv hnangv naaiv mv baac mv zeiz gorngv daaih zanc mbuo mv deix lorqc. Mbuo mv deix daaih mbuo dorh mingh maaic maaih haaix zoux. Naaiv gorngv taux nyungc maaic dorh mingh sử dụng nạn nhân, naaiv gorngv heuc sử dụng nạn nhân oc. Naaiv dorh mingh nongc wuov mienh maiv horpc hnyouv nyei mienh, mienh waac hnangv nor gorngv, nduov duqv jiex mingh laaix, aapv nongc nduov mv horpc hnyouv nyei mienh. Ép lấy chồng không hợp ý, ép tình yêu không hợp ý. Aapv nongc nduov maiv nyungc, maiv nyungc yaac aqc nor, nyungc nyungc, mv nyungc yaac aqc duqv zuqc longc. Weic ging hnangv weic ging biaux mv duqv aqv. Biaux daic aqv. Ninh mbuo maaiz mi'aqv. Liuz naaic mbuo nyei houh saeng sieqv dorn doic, da'yietv naaiv jiez gorn yie oix longc meih zoux nyei auv, yie oix longc meih zoux nyei nqox naaiv, yiem naaic jiez gorn ninh luoh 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 jienv mingh taux naaic ninh maaic mbuo ong-nqox mi'aqv. Yie haiz gorngv wuov haav domh ziuh guoqv maaih norm, maaih dauh wuov, maaih norm dorngx ninh mbuo maaih ong-nqox zungv longc sieqv lunx, maaih sieqv lunx zungv zuqc longc ong-nqox. Yie domh ziuh deic-bung mv nzunc aqv, aengx gorngv taux yietc nyungc sự nhục nhằn nyei. nduov duqv dorh mingh zoux haaix nyungc wuov, jangx wuov deix za'eix nduov wuov, wuov nyungc nduov. Ih zanc mv dauh zoux haaix nyungc? Duqv hnangv nor, ninh mingh ziouc faaux dongh wuov bun leiz maaiz ga'nziex dauh lov. Laaix nor maaih dauh lov gorngv oix longc mba'nziu cingx daaih maaih mienh cingx daaih hnamv jienv zinh nyaanh, mauv mba'nziu nyei nyaanh. Liuz cingx daaih taux nor jangx gorngv wuov, haiz daaih gu'nguaaz daaih dapv yaac in wuov, liuz mba'nziu ninh maaic duqv mi'aqv. Ih zanc aengx maaih mienh aengx maaic mba'nziu tiếp tục, se gorngv hnangv gorngv Meiv Guoqv ninh mbuo maiv jiez sin ziouc faaux duqv domh ziuh lorqc, ninh bun leiz daaih maaic mba'nziu naaiv. Mv daaih mv deix sic cuotv camv mingh. Naaiv za'gengh mienh maaic oc. Liuz cingx daaih mienh mauv dongh mba'nziu nyaanh, cingx daaih oix lorz mienh nduov dorh mingh. A'jang maaih deix longc auv mv nyunc duqv, maaih deix dorh mingh haiz maaih longc mba'nziu, maaih deix a'jang gorngv dorh mingh zoux nyungc. Dauh jangx duqv uix biom. Zoux nyungc cuotv daaih, uix biom deix se maaic nzangv. Liuz ninh zoux duqv cuotv nyungc naaiv aqc orqc. Hoic duqv mienh naaiv maaic nyungc zeiv, mv norm nyungc zeiv, mv norm nyungc zeiv, norm mba'nziu. Mv dauh mienh ninh zorqv maaic buo nyungc. Mbuo duqv maaic buo nyungc naaiv, dauh mienh zoux sai naaiv naaiv fai? Lamh zoux haaix orqc? Mv duqv nzuonx hnangv dorngx. Zuqc ziangx aqv, liuz seix zaangc aqv. Laaic haaix nor jiez gorn, nduov hopv wuom, nduov zeix sai maaiz, nduov mingh ga'naaiv lorz maaiz maaic, maaih lui-houx zanc, maaih gong zoux nyaanh nduov hnangv, zoux cuotv deix sic aqv. Gorngv yie gorngv daaih zoux gorngv taux Tin-Hungh naaic mienh benx jangx nduov duqv mv hiuv longc zoux. Hnangv nor, maaih mba'nziu. Liuz maaih nyungc, mv duqv oc. Zoux mv duqv benx nyanc aqv. Mv nyungc wuov mbuo zoux seix dorn deix gauh gamh deix. Buatc ninh zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc ndaangc, haaix nyungc ndaangc. Mbuo buatc ninh zoux haaix nyungc ndaangc? Jiez gorn ndoh zeiz nyei. Ndoh buoz ndoh zaux. Ndoh jienv buoz ndoh jienv zaux lui-houx mv bun zuqv benx naaiv. Mv sienx mbuo mingh leih maaih hnangv naaic fai? Zuqc zorqv zuqc nduov ninh. Mangc gaax ninh zungv mv duqv lui wuov. Ninh lui mv duqv. Zorqv mingh ndoh ga'nor aqv. Nyau ga'nqaang mingh aqv. Zomx nqa'haav nqaang mingh aqv. Naaiv nyungc naaiv, dongh se jangx wuov deix za'eix nduov wuov zorqv cuotv mingh, nduov duqv mbuo zuqc mingh. Liuz duqv ninh, ninh nduov duqv mbuo dorh mingh liuz, aengx dorh taux dorngx maaih mienh dorh mingh zoux hnangv nor. Zorqv mingh dorh mingh zoux hnangv. Dorh mingh zoux hnangv. Zorqv buoz ndoh jienv. Taux borngz yangh wuov mingh ndoh longx. Ninh aengx zuqv aqc horngh jiex naaiv wuov ninh mingh zuqv. Ninh oix zoux haaix nyungc sic cuotv mbuo, ninh zoux duqv. Maiv hnangv naaic ninh nyei aac, ndoh yaac yiem dorngx lengh nyei biauv hnangv. Ninh maaiz daaih, zoux haaix benx naaiv? Naaiv mbuo nyunc duqv gong fai ninh apv. Yietc baeqv buonc baeqv apv. Mv maaih dauh nyunc maiv naaiv jauv ong naaiv buoz naaiv oix. Dingh zungv maaih dingh nyei buonc. Mangc naaic naaiv jauv ong naaic gox. Mbuo jangx nyei oc. Ninh mbuo yie nduov duqv zuqc hnangv jangx mbuo yaac wuov, ninh zingh gorngv wuov, mbuo nyam gorngv, gorngv dingh nyei. Maaih dauh hnangv liemh taux biauv, nduov njiec biauv. Se gorngv hnangv maaih ninh mbuo taux buo duqv daaih janx duqv nduov duqv mi'aqv. Nduov duqv mingh lorqc, dongh sai nyungc naaiv duqv oc. Aa jangx mbuo haiz gorngv taux ndiev mingh hiepv nyei gorngv mv duqv duqv haaix diuh ndui aqv oc. Ninh cuotv mingh ninh nduqc njiouc zoux, da'faanh yie duqv duqv aqv. Ziex nyungc, mbuo jangx jienv naaiv nyei se nduov duqv mingh hiepv, maaih nyungc cuotv daaih. Nziex gorngv Aengx maaih nyungc dorh mbuo dorh mingh zoux, wuov gu'nguaaz caan, gu'nguaaz caan deix, nyei mangc mv duqv haav mangc maiv. Mangc liuz buatc cai duqv jienv maiv? Cai daaih mingh. Mv norm se gorngv taux mbuo nor wuov, se mborh se nzuoh deix. Nor yie janx se buo la'bieiv, dauh bou giuc la'bieiv, dauh ceix la'bieiv. Liemh nqaengc la'haaix dauh ninh naaiv naaiv. Ganh daaih lorqc, yaac bing lorqc. Hnangv heuc mv bun la'bieiv, mv ceix nie, mv ceix la'bieiv daaih bun nor, hnangv se nzuoh nor hnangv zoux. Gorngv maaih, nor, yie maaiz aqv, yie yiem mv zoux nor mv duqv. Oc, cuotv daaih loh, gorngv loh. Naaiv guc naaiv guc naaiv, domh mienh fai gu'nguaaz mv baac naaiv ninh mbuo zoux บล็อกลม sức lao động. Janx-Tây waac gorngv บล็อกลม sức lao động. Lomh ndorm mbuo taux naaiv, zoux domh gong, mv zeiz zoux hei nyei gong. Ih zanc mbuo doqc sou janx bun duqv hnyangx nyei, heuc ninh zoux gong. Mbuo 3 tuổi, còn như này thì năm mbuo cái jangx mbuo maiv gorngv oc. Gorngv mbuo daaih wuov, gorngv daaih naaiv mv maaih 13 tuổi lorqc, deix la'nyiec 12 tuổi loh, 10 tuổi mv maaih maah. 8, 9 tuổi, korv fiqv haic wuov deix, korv faix deix yaac mv daaih hoqc, mv duqv taux buatc, duqv taux hiuv. Se gorngv nor zorqv duqv mingh nor, nor duqv zorqv aapv zoux gong, ndortv loz deix suqv longc naaic. Mv gaengh baac hnyangx-jeiv maiv nyungc leiz nor, ih zanc hungh jaa buatc nor, mbuo oix zuqc buatc wuov dauh janx-ziouv. Ih zanc mbuo mingh zoux gong mv gaux hnyangx-jeiv nor, haaix dauh laengz mbuo nor, ninh mv zoux nzengc ndongh. Ninh zuov la'guaih thuê mbuo zoux. Gamh nziex hnangv, nziex haih hungh jaa baac. Zoux thuê oix zuqc nduqc gueic nyei, mbuo cingx zoux jienv ndongh nor, mbuo cingx daaih gauh duqv gong-zinh. Lomh maiv naaic duqv mbuo, se gorngv la'guaih mingh zoux thuê mv maaih nzengc ndongh lorqc, benx ninh, ninh hiuv duqv dingc mbuo mv gaux hnyangx-jeiv, ninh mbatv naaic hnangv. Dangh gorngv mv maaih nzengc ndongh naaic, mbuo haiz kengh longx oc. Kengh longx wuov mingh ndiev gaax janx mingh zauv gu'nyuoz, weic kin haaix nor, maiv gaux hnyangx-jeiv cuotv ndau la'dangh janx haih buatc. Oix zuqc wuonx jienv gu'nyuoz, mv bun mingh nzangc, mingh nzangc mv duqv. La'haiz haaix nor, guaax sutv, guaax daic, biaux nzuonx, janx mv bun nyaanh, la'guaih zorqv duqv cingx nyaanh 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 nzengc daaih, liuz nzunc janx gui doic ninh 125. Aengx heuc công an, aengx heuc xã hội đen daaih mingh lorz. Heuc công an haaix biauv daaih zaah, se maaih ninh hnyangx-jeiv mv gaux, liuz wuov aengx hộ nghèo, ninh mbuo zuqc nzangc, oix nyei laanh dongh daaih janx gux dorngc. Liuz ninh za'gengh gorngv cuotv leiz nor, ninh mv dorngc, ninh mv heuc zoux nzengc haaix ndongh. Meih ganh mingh tov zoux, hnyangx-jeiv mv gaux ganh tov yie, maiv haaix ndongh. Gorngv ninh gorngv daaih hiuv zuqc senc aqv. Da'guaan daaih qaqv daaih zuqc daaih zuqc gorn, yie mingh caux jienv yie mbuo nyanc, taux guaan nyanc gorngv gorngv hnangv se yie nzuonx mingh yie daaih liuz bieqc gorngv mbuo lungh song saa, aengx hộ nghèo, naaiv duqv nzangc, nzangc tuổi nhẹ nhất là thôi, coi như là mv lamh zuqc naaiv, hnangv nor naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv taux naaiv, ninh mbuo zuqc lorz naaiv vi phạm daaih ziex nyungc leiz, ninh mbuo cingx daaih gamh nziex. Ih zanc mbuo dauh lunx nyei mingh zoux thuê daaih, se gorngv hnangv ninh mbuo janx-ziouv guai ninh mbuo, naaiv nyungc mienh ninh maaiz duqv ninh mingh zoux houc, mv zeiz gorngv ninh mingh zoux tov ninh mbuo, maaiz ninh mbuo zorqv mbuo, mingh zoux hnangv nor. Thuê, jauv gorngv ninh mbuo maaiz mingh hlo deix dorh mingh mbuo nyei mingh zoux gong. Maaiz mingh zoux gong, fai ninh bắt cóc duqv daaih mingh zoux gong, hnangv nor aapv zoux gong. Naaiv yietc nyungc, jangx yietc nyungc jiex aqv. Mv nzunc naaiv mbuo mangc gaax, bieqc deix gauh cai oc. Bieqc deix gauh cai. Mv douc daaih benx cai douc nor. Mv deix biaa dauh, zinh dorn mingh lorz gong zoux. Mbuo daaih hiuv duqv haaix dauh maaih duqv? Biaa dauh. Maaih dauh mv zeiz lorz gong zoux. Maaih dauh jangx-gouv hnangv, mv zeiz lorz gong zoux. Ninh oix daav deix nduov dongh mv benx mingh maaih. Janx-taux mingh. Yie haiz wuov dauh Taiv-Guoqv gorngv mbuox yie, ninh mbuo ba'miuh naaic, m'deix baav gorngv mbuo janx nor. Ba'miuh daaih ninh orv maaih wuov maaih aqv. Ba'miuh mingh zoux gorngv thuê, daav gorngv zoux eix, zoux haaix nyungc mv duqv nyanc zinh camv, nzuonx mingh caangh laangh maaic ninh auv. Maaic ninh auv. Liuz, ninh auv gorngv, Meih maaic yie, meih longc haaix dauh? Ninh gorngv, Daaih loh. Meih, yie maaic haaix dauh loh? Ninh gorngv, Daaih jiex mingh taux ndiev, yie mbuox dorh zinh janx cuotv daaih. Yie maaiz yiemc naaiv siang janx-zei naaiv, meih zuqc jienv, meih zuqc yiemc mbaix yietc taux hlo. Mv deix naaiv ninh mv zoux mbaix. Liuz, zuqc jienv mbaix taux hlo, yiemc gong gong taux siang, wuov mbuo buatc yie guinh fingx fingx liuz wuov. Liuz taux dorh zinh janx gorngv naaic, nyunc duqv mbaix, gorngv nyunc duqv aengx dauh nyunc duqv aqv. Saauv nyaanh bun ninh faah ziux liuz, heuc auv gorngv ziangx lorz daaih, yie yietv laengz jangx nyaanh daaih janx nyunc duqv meih aqv. Yie laengz nyei nyaanh meih zuqc gong gorngv ga'sie mun aqv. Liuz zuov taux aav dangh ninh laengz jienv jangx nyaanh nor, liuz wuov dauh auv gorngv, Wuov, yie ga'sie mun naaic tiux mingh bieqc nyei ga'dongletv. Dongletv naaic wuov domh dorngx ga'dongletv naaic sai camv nyei, ninh bieqc cuotv nyei. M'dauh janx-muangz yietc zaux tiux mingh nyuoz, mingh zoux zorqv nyei deix nyei mbuo mingh lui-houx juv naaic jeiv guaix gu'nyuoz, gu'nyuoz daaih zuqc yiemc jangx-zei hnangv daaih siang. Liuz zuqc dongh cuotv mi'aqv. Wuov dauh dorh zinh janx maaiz ziangx liuz, taux wuov liuz buatc jienv dauh auv bieqc nyuoz dongletv mi'aqv. Ninh jangv mingh wuov heuc maaih dauh zuqc siang naaiv, jangx-zei naaiv daaih siang cuotv. Naaic mv zeiz jangx dauh lorqc, jangx dauh zuqc naaiv lui-houx hlo. Dauh naaic mv zeiz jangx dauh. Se bieqc ninh cuotv mingh aqv. Cuotv gau zuov, cuotv gau lauh gau hei, mingh koi gaengh, cietv, wuov, yiemc gu'nyuoz ga'naaiv hnangv. Naaic mbuo gorngv mangc gaax, i hmuangv maaic buatc fai mv maaic? I hmuangv mv maaic ni. Mbuo laaic deix i hmuangv naaic mv maaih nyaanh naaic, hnamv longx nyei jauv, maaih hnamv cuotv ciouv. Se gorngv maiv doic zoux. Maaih dauh auv dorh mingh hiuv, maaih janx hiuv, janx hiuv maaih ndutv ziangx nor, guaih hnoi zuqc nzuonx. Se gorngv wuov dauh dorh zinh janx gauh guai duqv dien, jangx bieqc mingh zoux fongv gaengh nor, fai dorh maaic aqc mingh hmien yaac siaaux loh. Maaih auv ndutv ziangx loh. Maaih auv loh. Naaiv nyungc hmien naaic mv zeiz nyungc haic aqv. Ziangx zuqc dorngc loh hmien aqv. Ninh mbuo naaiv mingh lorz gong zoux, mv dauh hnangv naaiv deix mbuo maaih deix aqv. Mbuo caux jienv hoqc diuh hnoi dorng jaa daaih mbuo zuqc naaiv deix nor fai? Gorngv, daaih yaac mv nyungc deix, yie zuqc mbuox daaih auv nor zoux aqv. Aengx maaih mv deix, mv deix, dauh meih lorz gong zoux hiuv duqv zuqc nyei fai? Zoux jangx sou gaav maaih gong zoux aqv. Zoux liuz longc fai? Mbuo jangx jienv oc. Daaih aengx ndoh nitv naaic. Hoqc jangx sou maiv maaih gong zoux, fai meih hoqc jangx nyei maiv maaih dorngx zoux. Cuotv daaih mv deix gong longx deix aqv. Mv dauh oix zuqc daav deix maaic deix i dauh, aengx daav deix maaic deix i dauh, dongh mv dauh i za'eix. Daaih nor laaix, sou maiv gong zoux ninh ziouc naaic duqv mienh nzorng nyei hiuv aqv, haaix zoux aqv. Mv nzunc mv dauh, mv deix mbuo hiuv duqv haih nduov zuqc nyei fai? Mv maaih nzangc, mv maaih zuqc cai. Mbuo buatc haaix nyungc, janx-sieqv lunx, janx-dorn lunx fai? Mv deix ninh gorngv heuc sinh viên. Ninh hoqc jangx gorngv heuc sinh viên nor, Mv deix sin mienh naaiv aqv, biaa dauh. Ei mbuo gorngv deix sin mienh naaiv se gorngv mbuo biux mbuo zeiv aqv. Maaih deix lớp 12 duqv nyei, maaih deix đại học duqv nyei. Sinh viên naaiv mbuo douc liuz mingh lớp đại học, mbuo mingh lorz gong zoux. Mingh lorz gong zoux. Mbuo yie gorngv doqc ziangx, yie doqc ziangx đại học maaih gong zoux gaax. Doqc ziangx mbuo cuotv ziangx se mingh mbuo haih nzaaux nyei gong naaiv da'faanh yietv mbuo nor học phí, doqc ziangx bun haih nzueic zingx nyienc naaiv se mingh mbuo ziangx zoux naaiv se mingh mbuo. Mbuo duqv jienv bằng lớp 9 fai bằng lớp 2 wuov, mbuo mingh lorz gong zoux, wuov buangh zuqc nyungc janx nduov mbuo. Buangh zuqc nyungc janx wuov. Buangh zuqc mv dauh hlo nyei wuov, ninh gorngv taux mbuo maaih haaix nyungc naaiv lorh zuqc horpc, dongh dauh naaiv oc. Eix naaiv, eix mv dauh da'faanh mbuo gorngv naaic naaiv mbaanh ninh gorngv horpc nzengc. Yie gorngv bằng lớp 1 yaac duqv, yie gorngv bằng lớp 2 yaac duqv, yie gorngv bằng lớp 5 yaac duqv, yie gorngv bằng lớp 9 yaac duqv, 12 đại học duqv, cao học yaac duqv, tiến sĩ yaac duqv. Gorngv haaix nyungc ninh gorngv được. Ui giời, có bằng như thế đi làm gì, chắc chắn có tiền. Yie gorngv taux maaih gaang maaih sou zaangc, đấy, như thế chắc chắn là có tiền. Hay là đảng viên có thể có, yie làm cũng có sou. Có mà. Có việc cần chứ. Thế đấy thì có người đấy. Người đi với tôi đi thiếu đi việc, tao bảo phải làm cho nó. Đưa chẳng quan cái gì. Nó chẳng hiểu. Tôi chẳng so với là cô chồng nó phải tin. Mv zeiz hnangv nor, yie mingh doqc ziangx nghe, nó sẽ带来健康. Mingh lorz nghe zoux aqv. Bun jienv học sâu nor, laaix nyanc maiv haiz gọi điện. Zuov yie gọi điện. Mv gaengh haiz gong. Fai gunv njiec maah, yie daaih mangc gaax. Nor hnangv, mbuo doqc ziangx cuotv daaih, mv maaih hnangv nor. Hnangv nor zuqc yie gorngv deix dorh jienv mangc gaax, ndau mbuo mangc. Hnangv nor, sinh viên mv dauh lorqc, mv daaih deix nduov mv deix maah. Mv duqv nyaanh, mv duqv mbuo mangc gaax wuov gu'nguaaz. Bun ninh nzaangc dauh fai? A'jang dorc hnangv loh. Jienv baanc ndau wuov mv hiuv baac maaih hnangv. Maaih norm dieh, norm biauv. Naaiv dauh naaiv mienh hec gorngv fai mv hec? Hec gorngv mv duqv oc. Naaiv yietc biauv ni mv maaih dauh ni. Div liangc yie mbuo da'baengc duqv nyei. Yie hec gorngv, mbuo janx gauh, mbuo nyei muoc, mbuo nyei youz, mbuo nyei nziex, mbuo nyei dorc, fai maiv dungx bun nzaangc laanh mienh nyei biauv. Gu'nguaaz fun mbuo gan dorc gu'nguaaz fai gan nziex yaac gu'nguaaz fai zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mingh gan mbuo zoux dorh fu'jueiv lorqc, dongh mv norm houc janx maiv gorngv duqv liuz, nzunc nor ninh mbuo hemx mbuo taux ndongc haaix, houv taux liuz waac, zungv houv. Mbuo ganh mbuo doic yaac mv bun nzaangc dauh, mbuo mingh gan mienh dorh gu'nguaaz yaac mv bun nzaangc dauh. Se gorngv nzaangc dauh nor, buangh zuqc ganh dauh taux zorqv naaiv, da'duqv hnangv. Ih zanc naaiv yie caux jienv mbuo zoux a'seix mbungh dongh wuov nyungc. Dorngx gox gau yie biauv hnangv, gunv ninh daaih zorqv mborqv daic, zorqv yie guaax mingh. Za'eix mbungh nyungc aqv. Se gorngv hnangv yiem wuov biauv, mbuo mbuox ziangx yiem biauv i laanh fai buo laanh, maaih dauh mienh taux, la'maah dongh wuov haaix dauh buatc dauh mienh taux laaic nyei mienh hnangv jangx wuov buo daic wuov yie lorz daaih. Baac maaih mienh taux hnangv naaiv nor, taux jangx naaiv mbuo nyei guaax mbuo mbuox ziangx, youz hmuangx nziex hmuangx muoc, youz hmuangx dorngx nziaauc i buo laanh. Se gorngv buatc mv nyungc mienh taux oix zuqc hnangv nor, bun dauh tiux biaux, go go deix heuc. Mv duqv gorngv yietc zaqc tiux jienv mingh, bun wuov deix i dauh gaax yie, gorngv daaih daaih bun ndie. Se gorngv tiux biaux nor oix zuqc tiux i ziex ndie jienv maaih daauh nqaang mangc dongh dauh janx. Mbuo heuc gorngv maaih mienh laatc daaih haeqv mbuo. Mv gunv ga'hlen maaih mienh maiv mbuo zuqc heuc. Mv heuc. Mv heuc. Gorngv maaih mienh laatc haeqv mbuo, maaih mienh laatc oc. Mbuo mv duqv gorngv, mbuo mv duqv ganh zaangc gorngv daaih janx zomx yie mbuo. Se gorngv mbuo daaih janx zomx yie mbuo, ninh mv gaengh zomx, ninh mv gaengh buang. Aav dangh ga'hlen hnoi yie gorngv, mbuo yiem mv ndau heuc yie haiz yie tiux taux daaih yie daaih janx nor gorngv, meih daaih zuqc sunv cuotv nyei gu'nguaaz. Ninh mv gaengh mbuo naaic mbuo ni. Aav dangh mbuo gorngv ninh tov bieqc luonx, mv maaih dangx ziux, mv maaih dangx ziux mbuo ziux. Daaih ninh mbuo naanc daaih ong, daaih cuotv ninh tov nyei gu'nguaaz. Mbuo kaaix dorngc, oix zuqc tiux mienh maengc leiz dauh singx mangc mbuo yiem wuov deix i dauh wuov. Se gorngv mbuo buo daaih hnamv jienv naaiv nziaauc naaiv, yie yietv tor hmien maaih buatc yie zuqc tiux paaiv, hnangv yie aengx mangc jienv yiem wuov deix i dauh, yie heuc, yie laatc haiv mbuo. Laengz dongh wuov yiem wuov deix i dauh tiux duqv mingh tiux, tiux mv tiux duqv mbuo mangc longc, ninh mv bun, mv bun dauh ong mbuo taux. Maaih deix ninh gorngv, Ov, ndongc sorqv, ndongc sorqv, ơi, chào ơi, chào sorqv thế, ông không làm gì đâu, đấy, ông còn có bà bà này. Mbuo zuqc njaaux hnangv nor. Njaaux ziangx gu'nguaaz yie haiz njaaux zuqc hnangv nor, tiux jiex maengc liuz heuc, heuc laaix dongh mv deix dingc jiez sin biaux deix biaux nzengc aqv. Biauv yie haiz nzuonx haaix hnangv nor. Se gorngv mbuo yietc zanc gorngv mbuox mienh, se gorngv daaih janx ong daaih gorngv yie mbuo zoux yie mbuo daaih mbuo nduov bieqc baan zoux sic aqv. Mbuo nzang maiv jiex weic ninh maiv gaengh zorqv. Zingx ninh ih ninh daaih dingc zorqv aqv. Ninh daaih zorqv nyei, mv baac ninh mv gaengh zoux. Se gorngv mbuo gorngv zoux nyei aqv, gorngv aqv, maaih hluo nyei aqv. Taux nzunc naaiv mbuo nzaeng maiv maaih ganh diuc mbuo sueih ninh. Mbuo zuqc janx hnangv nor, tiux jiex maengc zuqc heuc gorngv maaih mienh laaic haiv yie mbuo. Mbuo naaic hoc ninh ziangh jauv janx ninh gorngv haic, ninh sai biaux mbuo ninh biaux siepv haiz naaic ninh gorngv, Ơ, chào ông, không sao đâu, ông không làm gì đâu. Đấy, ông cứ đi mà, ông có đi đâu. Thế thôi. Ninh sai biaux mbuo. Mbuo sienx zeiz hnangv zeiz. Mbuo heuc ninh sai biaux. Mouc daaih daaih ninh maaih hnyouv luv mbuo ga'naaiv daaih ninh sai dorh nyungc naaiv, gorngv duqv dien mbuo, mbuo zorqv ninh. Sai gorngv hnangv ninh gamh nziex nor, yie zanc biaux. Naaiv nyungc mienh mbuo gengh hnangv zoux hnangv naaic, ninh mv maaih zanc biaux yie zanc gorngv. Ninh aengx zuov dangh mbuo. Ninh zuov aengx gaeqv taux ninh sic ndutv. Ninh aengx zoux longx deix mbuo gorngv naaic ninh, hnangv hungh mbuo. Đấy, ông còn thương các cháu này, không có dép, ông còn cho đấy, hay không có giày còn cho, chắc chắn rồi. Nó đủ tư cách rồi, nó quay lại cái gì rồi. Mbuo hiuv duqv dauh deix, yie gorngv mv daaih mienh mbuo cai dangh. Daaih jienv nyei ziux, cuotv jienv lui daaih nyei ga'naaiv faanx. Jangx daaih. Njaaux hnangv naaiv naaic, zoux hnangv naaiv ninh. Njaaux faanx nor zeiz nyei. Năm cộng một, tổng thứ hai, haiz duqv ninh njaaux faanx. Zoux jienv taux nzaaux aqv, mienh hnyouv zuqc mv duqv. Ninh maaih lương naaic. Maaih lương chính quy rồi, không phải mua tiền rồi, không phải góp ai rồi, hnyouv zuqc naaic. Mbuo cai dangh mbuo nyei gaax, hnyouv zuqc. Mbuo đưa duqv cuotv mbuo zuqc cai dangh gaax. Lương thì có mà chưa đủ, muốn lương cao hơn nữa. Hnangv yie gorngv, mv baac yie gorngv, gorngv fih ndaangc nor, naaiv se gorngv cuotv mbuo hoqc ndaangc nyei wuov. Yie gorngv mbuo cuotv ndie cuotv daaih liuz mbuo hoqc dimh nyei mục đích aqv. Fih ndaangc nor, maaih dauh sieqv nzengc mienv. Laengz wuov hnoi ninh yiem biauv deic-bung nyei, haaix baac yaac deiv ninh, haaix baac yaac deiv liuz, maaih dauh lov buatc, dauh congx mingh buonv deic-bung. Deic-bung yaac mv nyei zanc ndiev yietc dauh jienv dauh sieqv laengz ndiev kuaaiv mingh. Haaix dauh sieqv nzengc jiex. Zorqv cuotv maaih dauh yaac laengz ndiev kuaaiv, maaih dauh lov mingh zeuh zorqv daaih. Zorqv daaih yaac muonv mi'aqv. Yaac mingh heuc dauh zoux hmuo zoux siou. Wuov zanc gorngv mv zeiz sienx Tin-Hungh aqv. Naaiv gorngv maaih dauh sieqv se gorngv zoux hmuo zoux siou, se gorngv zaangc mienv mienh. Laengz zoux hmuo zoux siou nangh daaih fingv daaih. Dongh da'buo lov buonv wuov dauh, se weic zorqv dauh zoux hmuo siou nangh dauh. Nzaeng buo dauh lov gorngv yie longc, dauh gorngv yie longc, dauh gorngv yie longc. Se nzengc mienv dauh yaac oix jiex. Nzaeng, nzaeng mingh taux dauh aanx aqv. Lov gorngv heuc zorqv deix buo dauh mienh nyei hnyouv daaih mbaih duqv nor gorngv gaax, zuqc haaix dauh horpc zuqc longc, haaix dauh ndanc duqv cuotv mv joux waac nor zoux duqv dauh aanx aqv. Mingh zoux dauh aanx aqv. Liuz hnangv naaiv nor, mienh mbuo buatc hnangv nor, hiuv duqv zoux jienv daaih nzaaux maaih lương hăng naaic, chắc chắn là lương chính quy, tại sao mienh hiuv duqv nyei, mbuo zuqc tìm hiểu ninh nqa'haav laangh wuov. Naaiv zorqv, bun mbuo seix mbuo nyei hnyouv wuov. Laengz ninh gorngv taux deix dauh sieqv naaic, haaix dauh duqv longc, gorngv duqv zuqc nor, zoux daaih. Yie zoux hnangv duqv duqv hnangv nor, mv hiuv daaih mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh maaih, mingh doqc sou cuotv daaih maaih zoux jienv daaih nzauh aqv, maaih liuz hiuv nyei, maaih liuz naaiv yaac daaih saa mienh hiuv duqv. Mbuo gorngv daaih haaix nor? Meih zoux daaih nzauh, yaac yietc duqv siex, yaac duqv ziux, nzengc. Thậm chí bằng lòng hàng tháng 5-6 triệu ăn thua gì không? Vì cùng tôi, tháng 12 triệu ngay. Yie haih oix deix oc. Naaiv duqv ziux ga'naaiv zoux 12 ziux naaiv oix oc. Nzauh nyei, đến ông chỉ ngồi lên cái máy tính thôi. Tháng nó 12 triệu ngay, làm gì phải đứng ở đấy làm cái gì, đúng không? Nó có mệt người. Úi dồi, vì oix deix wuov. Đấy, sau đó đi làm, 20 tuổi thôi, có lương hưu rồi. Lương hưu còn 6 triệu nữa. Nhưng mà zoux yaac naaiv yaac yietc duqv ziux aqv. Mienh zoux yaac yietc duqv 12 ziux. Liuz aengx i ziex hnyangx aeqv, heuc yaac yietc duqv ziux, mv oix. Gauh mienh zoux aqv. Haaix dauh mbuox yie ganh zoux aqv. Wuov mborqc gaengh ngaengh nor, mingh wuov, dongh dongh naanc naanc nyei, ninh maaih maaih dongh laanh dauh nzietv. Thế à? 12 tháng là 12 triệu đâu ra? Ở nhà tôi là thầy giáo, là thầy giáo tôi không biết. Ông đến làng tôi thì ông chỉ chấp hành cho tôi. Không là gì không biết. Nghĩ thế à, tỏm mắn tỏm. Nghĩ tỏm mắn tỏm đúng không? Tỏm thì phép một phép à? Ăn rồi. Không thể tiếp tục. Ninh nduov bieqc mingh ga'naaiv zoux nouh. Liuz, aengx maaih dauh, mv dauh dongh ca'jang duqv ninh zoux aqv. Nyei, gorn-baengc wuov dauh. Ca'jang duqv ninh zoux gorn-baengc, mv hitv ninh daaih zoux mbuo cai. Mbuo hiuv duqv ninh nyei gong zingh lớn dongh naaic. Maaih jienv maiv gatv naaic, maiv haan naaic, hoic duqv hieqv zoux duqv domh biauv-gox nyei công ty. Mienh hiuv duqv zuqc. Ninh maaih nyei maaih gong zoux nzengc aqv. Mienh aengx nduov, aengx nduov. Yie zoux zuqc nduov mienh mangc ga'ndiev mienh, yie taux yie ziouc gorngv, hnangv nzoih, hnangv naaiv nzoih, hnangv wuov dien, 8 triệu ơi, hnangv naaiv 8 triệu, làm cái gì? Làm Việt Nam. Làm cao tầng chỉ đứng lên xe thôi, ông chỉ cần chỉ thôi, một tháng 20 triệu. Hỏi này hả? Mbuo nuqv dangh yaac nyei, nyei ziux. Naaiv ngamv gau taux nyei se mborqv bun nzengc. Ziux. Puh, yie taux, meih gaax yie taux, yie dongh loz-taan baac ninh nuqv deix baac aqv. Meih haih haih nzoih nor maiv tov. Dongh zoux naaiv benx, yie zoux nyaanh camv, hnangv nyei oix wuov oc. Ninh ziouc ndorpc lungh wuov, ngồi cả ngày, làm cái tàu ngồi chơi chơi, chỉ tí thôi. 20 triệu mà làm. Đưa vào cái này thì tiền nào? Được quảng cáo thế nào? Không ai nói. Giờ thì yie nduov liuz, kungx se dangh mbuo lorz yie số điện thoại. Yie mingh zoux nduov dangh hitv daaih. Yie taux naaiv gorngv nduov liuz meih kungx daaih meih naaiv yie số điện thoại hnangv oc. À, thế thì anh ở đâu? Ở đâu? Có số điện thoại à? Ồ, yie haiz oix sung loh. Ồ, ninh naaic yie số điện thoại loh. Ganh bun oc. Bun leh, nếu có gì liên lạc sau nhá. Kiểu hnangv naaic, yie laaic mv dien. Đấy. Về cho tôi đi. Làm mấy cái này là có cái gì? Đi làm cùng tôi. Là tiền lắm. Không như thế đâu. Để đi làm, mbuo hnoi mbuo haiz mbuo hnyouv deix oc. Liuz hnoi ih hnoi hnangv guangc norm, guangc norm zong zingh zoux, ninh ganh dauh zoux hnangv. Ninh dauh nduov mingh taux go nyei liuz cuotv hnoi liuz aqv. Cuotv yietc hnoi zoux 8 tiếng mv baac zuiz. Naaiv orn laaix mv daaih diev, orn laaix liuz daaih lov. Ô, thế không được, không được thôi. Đi đâu đi, tôi đi hái hả? Lát đi hái. Biaux nzengc mv duqv, sou zeiv mienh siou aqv. Dangh taux naaiv, naaiv nyungc mienh hnangv sou zeiv nyei. Ninh zieqv, ninh wuov, ninh haiz wuov, ninh zieqv siou nzengc. Naaiv nyungc duqv zuqc. Mv dauh mv zuqc cai lorqc. Mangc gaax lorz duqv gong zoux. Sou wuov daaih lorz duqv gong zoux maaih oc. Meih cuotv daaih zoux naaiv zungv nor naaic, ih daaih lorz duqv gong zoux nor zoux. Hov, hov daaih, daaih yie mingh maah. Duqv hiuv duqv siepv dingc daaih, weic ninh maiv haih zoux ni. Mangc gaax jangx deix hanc jienv yaac jienv sou daaih daaih mv baac hnangv mbuo deix nor. Maiv aqc nyei, youh hec gorx duqv aqv. Mbuo deix maiv nyei, maiv nyei, laangz nyei jauv naaiv cuotv haav ziqc, dangh heng daaih, sou yuov haaix nor, nyaah zoux maiv ni. Mbuo yiem lorz dongh zoux, dongh nyei fai hnyouv dongh, haih nduov gauh siepv mv buatc. Laangz hnangv laangz mbuo. O, mv buatc loh. Mbuo cai daaih norm dorngx gaax oc, waac-faanx naaiv. Cai daaih gaax. Mbuo hiuv duqv mv dauh naaiv, ninh zoux haaix nyungc mv dauh, haaix nyungc nyei. Mbuo cai daaih hnyouv mv dauh, dauh cai gau mienh hnangv yaac zieqv duqv nyei. Mv dauh, buo dauh, mv dauh mienh. Mingh lorz gong zoux. Ih zanc naaiv, yie gorngv deix mbuo nyei longc. Mv dauh se benx nduov wuov ninh, dongh caiv jangx gorngv fai ih zanc mbuo bun mbuo mangc wuov, mangc buatc nor gorngv maaih công ty hnangv naaiv, maaih haaix nyungc gong ziangh gong zingh zoux hnangv duqv nyaanh fai mv duqv. Mv dauh mienh naaiv se ninh zoux ninh wuov, nduov wuov, lorz duqv buatc tin duqv maaih gong zoux. Naaiv oix zuqc mingh naaic haaix dauh? Gamh nziex zuqc nduov. Ninh cingx mingh naaic, naaiv ninh zoux mingh gorngv mbuox deix. Se gorngv hnangv hitv mbuo oix mingh Lào Cai zoux, yie gorngv yietc norm zoux daaih hec hitv, Lào Cai maaih norm xưởng may, mbuo sieqv dorn, mbuo hoqc ziangx sou, mbuo mingh hoqc ngaih, hoqc may. Mbuo mangc gaax mangc maaih hnangv. Mv haiz zien zien taux naaiv laangz gorngv tuyển sinh nor, mbuo oix mingh zoux aqv, mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo mv maaih gong zoux mbuo mingh zoux nor, oix zuqc lorz mienh naaic. Da'yietv naaic gaax mv dauh ninh heuc wuov, hội phụ nữ, mv dauh công an, dauh trưởng thôn. Se gorngv hnangv naaic mv dauh gorngv hiuv nyei, naaic mv dauh gorngv hiuv nyei, naaic mv dauh gorngv hiuv nyei, norm dorngx zeiz yie mingh doqc sou mbuo laaix, yie mingh doqc wuonx laaix nor gorngv yie mingh tuyển sinh nyei nor dorngx wuov, yie lorz nzangc nyei, sou zeiv butv tengx lorz nzangc nor, ninh zoux duqv zoux sou zeiv longx nyei, zien nyei. Mbuo mingh naaic guaa mv deix gorngv maaih nor mbuo mingh, mbuo liên lạc zoux. Se gorngv naaic guaa ziouc, hội phụ nữ naaic, công an viên naaic, trưởng thôn naaic gorngv mv hiuv naaic, mbuo mv mingh bieqc zoux. Weic zuqc ih zanc naaiv se maaih camv nyungc lüh camv haic. Mbuo oix zoux nyungc mbuo zuqc dingh heuc dingh luoqc. Se gorngv mv dingh heuc dingh luoqc, dingh luoqc, luoqc naaic dongh mbuo nyei maaih dongh gorngv wuov, hnangv gorngv wuov. Liuz, dingh heuc nyei jauv lorz naaic hnangv ih zanc mbuo maaih deix wuov mbuo lunc yietc mbuo dorh ga'liouc jiex muoqv wuov điện thoại. Naaiv ninh zoux nqoic bun wuov thông tin, mbuo lorz guanh mangc. Maaih fai mv maaih nor dorngc jaav zanc fai mv jaav zanc, mbuo lorz. Mbuo deix taux naaic, mv baac naaiv dauh, zeiz nyei, yie ziouc ziqc yie haiz, nyei dorc dauh da'nyeic hnangv nor, nyei biauv yie haiz sou ziex, mbuo daaih nyei zoux dongh hnangv nor zoux, gorngv hiuv duqv mengh aqv. Hmuangx laangc mv hiuv mengh lorqc. Se gorngv mbuo zuqc nduov mingh, zuqc dorh nor, dorh mbuo mingh maaic jiex ga'lamh dorngx yaac yiem jienv lorqc, mbuo lorz mv gauh nzuonx mbuo haic nzoih. Baac dongh nzengc nor, dongh nzengc nor ninh sou yiem mv bung naaiv. 18001527. Miễn phí trong nước. Gọi 18001527. Để mbuo biaux duqv hoic. Se gorngv mbuo zuqc wuov taux wuov laaix, mbuo mienh điện thoại duqv siou nzengc. Mbuo zuqc liuz jienv norm sou daaih liuz, dongh caux jienv mbuo nyei wuov deix mienh ninh sou, yiem lauh wuov, bingx jienv hemx mbuo nqoi, tengx mbuo nqoi, baengc mbuo biaux duqv hoic. Mbuo jangx haaix dauh maaih sou liemh, maaih liuz jienv, ziangh hlou mbuo buangh zuqc mbuo nqoi cuotv. Ih zanc yie la'kuqv wuov domh ziuh nyei deix norm mi'aqv. Naaiv yie haiz gauh sieqv haic gorngv nyei. Yie mv jangx. Dongh ba'hnyangx yie bieqc, ba'hnyangx yie ndiev nyei naaiv wuov yie zorqv jienv, yie zungv bieqc mangc daaih lorz naaic domh ziuh nyei deix norm mi'aqv. Ih zanc yie la'kuqv mv jangx, yie mv jangx liuz cuotv. Wuov domh ziuh maaih deix norm mbuo, se gorngv mbuo nzueic bieqc haaix domh ziuh laaix, mbuo mingh lorz bingx jienv guaix deix norm, maaih mienh duqv wuonx mbuo gauh setv nyei. Hnangv nor, naaiv jaax-zei guoqv nyei se hnangv nor. Ziangh hoc mbuo naaic guaax naaiv, mbuo lorz gong zoux mienh naaic liuz, se gorngv mbuo oix biaux mbuo naaic, yiem jienv wuov naaiv mbuo bắt nạt sức lao động, mbuo yiem zungv mbuo biaux naaic guaax, hiuv duqv biaux fai hoic laaix hiuv duqv maaih norm gong-zingh zanc mv zanc. Naaiv maaih nyungc naaiv, ninh naaic jiex ziex dauh dauh naaiv. Nqoi naaic mv dauh, nqoi naaic, nqoi mv dauh, nqoi naaic mv dauh, mv dauh jiex mv dauh, jiex mv naaiv, dongh ih zanc mbiouh ziouc zorqv mv dauh, mv deix i dauh naaiv zoux dongh mv dauh. Ninh mbuo naaic guaax ziex dauh ziex dauh ninh hiuv duqv dingc, nor cingx mingh zoux norm gong-zingh. Se gorngv hnangv naaic mv hiuv duqv gong-zingh nor, guangc mv mingh ninh guangc ninh haeqv aqv. Ih zanc yie gorngv mbuox mbuo nyei gauh wuov, ninh doqc sou ndiev Hà Nội, zuqc norm công ty, norm công ty nduov công an, norm công ty nduov công an, norm công ty wuov heuc bất động sản. Jiez gorn ninh gorngv laaix mbuo norqc jienv nyaanh wuov nor, wuov deix nyaanh laaix la'camv. Ih zanc maaih nyungc công ty cuotv oc. Dorh nyaanh mingh yietv norqc yietv gu'nyuoz nor laaix, wuov hitv hnoi mv zeiz nyaanh laaix gorngv aqv, mv doic wuov, heuc mbuo mingh gorngv baeqc. Ninh heuc mbuo bieqc wuov ninh njaaux mbuo gorngv baeqc. Taux yie mv mingh gorngv baeqc, deix nyaanh zoux suonc aqv. Naaiv heuc mbuo ganh mingh lorz mbuo deix nyaanh nzuonx hnangv. Ninh heuc yie daaih dorh norqc biaa ziux laeh dongh norm lopv nyei mienh wuov, ziangh lopv norqc nzengc. Maaih dauh công an zuqc deix, zungv lừa. Dauh công an ninh zoux jienv baan aqv. Laengz gorngv ninh doqc wuov nyei du lịch, tìm hiểu người du lịch wuov, mv gorngv hopv aqv. Laengz dauh công an haiz gorngv ninh zoux công an nyei lương doqc haic. Deix janx gorngv mbuox ninh, gorngv mingh naaic laaix norqc, jiex dauh norqc biaa ziux laaix yietc hnoi yietc muonz hnangv zorqv duqv nyaanh laaic hnangv haaix. Laengz norqc jienv nor laengz nyei heuc bieqc wuov gu'nyuoz mingh horpc. Zuqc yietc nyungc nyungc aqv, yietc nyungc ziepc dauh, yietc nyungc ziepc dauh hnangv. Biaa dauh fai ziepc dauh nor, yietc nyungc nyungc aqv, ca'naang daaih mingh gorngv baeqc. Mingh gorngv waac gan nduov mienh. Laengz yie daaih dorh norqc jienv nor, mbienc ninh norqc ziangh naaic mbienc mbuox yie, die yie zoux sou haiz maiv maaih nyaanh. Laengz wuov deix janx gorngv mbuox yie mingh lorqc, nyaanh haav laengz, yietc hnoi yietc muonz zorqv nyaanh laaic camv aqv, gaux nyaanh laengz dingc daaih. Se gorngv hnangv mv mingh naaic zoux, zorqv deix nyaanh laaic daaih hnangv zoux sou duqv nor. Yie gorngv, meih gorngv norm công ty naaic heuc công ty bất động sản. Ninh gorngv, zeiz, công ty bất động sản wuov, gu'nguaaic daaih jienv domh mbaangc wuov công ty bất động sản. Laengz bieqc mingh ninh heuc yie gorngv baeqc nor. Yie gorngv nyei, meih mingh haaix, meih njaaux hnangv nor. Bieqc mingh gorngv waac gaam mingh nduov mienh daaih, maaiz ninh mbuo biauv, maaiz ninh mbuo ga'naaiv, daaih ga'naaiv bieqc naaic dorh nyaanh norqc naaic. Se gorngv meih norqc biaa ziux, ninh mbuo meih dorh mingh njaaux, njaaux ziangh mingh gorngv baeqc duqv 10 dauh, yietc dauh dorh 12 ziux laangz daaih bun. Naaiv hingv meih deix nyaanh gorngv yiem meih deix nyaanh ziux naaiv laangz camv. Gorngv mingh gorngv-baeqc mv duqv gaax duqv sueih aqv. Bieqc mingh norqc ziangx, njaaux ziangx sic haih hiuv duqv gorngv-baeqc. Da'laatc maiv hiuv aqv. Liuz njaaux ga'naaiv liuz mingh ndiev wuov nyei công viên wuov, công viên vườn hoa wuov, mingh naaic mingh gorngv-baeqc. Buatc deix janx ndongc daav ndongc naaiv nyei nziaauc naaic ga'nyiec công viên, laaix mingh taux ndau gorngv-baeqc nduov dauh, ndau gorngv-baeqc nduov dauh, maaih maaiz wuom daaih ga'nyiec hopv daaih. Gorngv-baeqc taux haih nduov deix janx oix, yie mbuo daaih mingh mangc công ty, mangc liuz maaih nyungc duqv dongh ga'nyiec mingh norqc, dangh mbuo nyaanh da'laaix aqv. Dongh mbuo deix biaa ziux da'laaix aqv. Mv dauh janx, maaih dauh janx mingh norqc 120 ziux. Liuz ninh samx nzengc, mv maaih hnangv naaic duqv ninh deix nyaanh laaix cuotv aqv. Ninh zuqc mingh nduov dongh nor, gauh mbuo yiem nor yiem ziouc daaih faang mingh norqc nzengc. Ninh dauh biaa ziux. Liuz ninh nyei deix 120 ziux fatv duqv daaih. Nyei hnoi meih kuv norqc jaa hitv meih faanv 100 ziux duqv bun duqv. Naaic haaix dauh zeiz ninh nyei laaix, hnangv dorh nyei laaix, dongh mbuo mingh gorngv-baeqc nyaanh, mbuo mingh taux gorngv-baeqc nduov nyei daaih laaix, norqc nyaanh, mbuo i laanh nyaanh laaix, hnangv gorngv-baeqc duqv zuqc suonc. Yie gorngv mbuox ninh, dongh mbuo mingh sai yie, gorngv se gorngv mbuox ninh, heuc guangc maaih mv mingh naaic, horpc naaic zien gorngv-baeqc gorn aqv. Yie zuqc laengz gauh la'jauv naaic nyaanh daaih cingx mv mingh zoux, gorngv, nduov, se heuc ninh njaaux ziangx. Yie gorngv, yie mingh haiz ninh njaaux ziangx gorngv hnangv, heuc ninh gorngv-baeqc. Yie mingh maaiz cuotv jaa ziux duqv deix hnyouv guai, wuov benx wuov deix wuov, yie mingh haiz gorngv se baac aqv. Norqc jaa ziux hoqc duqv gorngv-baeqc, hoqc duqv gorngv daam, hoqc duqv gorngv mienh hnyouv. Naaic, mbuo 5 triệu. Cuotv sic mbuo ganh zuqc ndaam aqv. Cuotv sic naaic yie zuqc jauv. Naaiv mbuo jangx nyei oc, se gorngv mbuo mv naaic jiex luoqc aqv. Naaic norm dorngx naaic mbuo an duqv mingh oc. Bieqc mingh naaic mv zeiz zoux mbuo an nyei sic, mv zeiz zoux mbuo pai nyei jauv mingh lorz nyei gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc nduov duqv mienh longc jauv mbuo nyaanh mbuo haaix daaih cuotv sic daaih, haaix dauh gorngv-baeqc, haaix dauh mingh nduov, nduov yie longc cuotv sic, zoux mbuo ganh mingh nduov mienh wuov dauh. Norm công ty bất động sản haaix norm tỉnh mingh xây jauv, ninh mingh ndorpc thuế ninh gorngv nqatc bảng xây jauv maaih, zanc Lào Cai maaih nyei. Wuov Vòng Xuyển, bệnh viện jauv hengx wuov, kepv bung horngh jauv, horngh i horngh jauv, norm zoux fih hnangv naaiv, dongh nyungc công ty nyei. Ninh công ty bất động sản, ninh zoux deix jauv ninh maaic laaix, ninh tính toán cổ phần của nhà nước nyei, maaih chất lượng nyei của nhà nước. Ndiev nyei, ndiev naaiv dangx ga'heux deix jauv aqv. Dongh naaic nyungc nyei janx nyei jauv. Nhà nước zoux. Naaic công ty bất động sản. Ninh gorngv mbuox yie gorngv naaic se hnangv se gorngv longc qaqv zoux nyei buo hnyangx gauh nangh nyei, jauv bieqc nzengc mbuo mbuox. Yietc dauh mienh mingh nduov, dauh mienh nor dongh se gorn, se hlo ndau hnangv, mbuo laaic nduov mienh daaih nor, mbuo deix ndau, mienh nor deix ndau, yie laaic gan zoux sou, sou dengv yie zoux ndau hnangv, yie laaic hlo zoux sou. Liuz haaix dauh yie daaih longc gorngv ziangx bieqc hnangv nyei jauv, yie laaic zoux sou bun, zoux zuqc bun maaic norm jauv, yie laaic maiv dingc fangv. Jiex gorngv mbuo gorngv-baeqc, se mienh duqv nyaanh nyei, gorngv-baeqc duqv. Hnangv naaic mbuo hnangv mbuo mv diuh heuc jiex luoqc naaiv, mbuo mingh zoux wuov nyaanh gorngv hnangv mv duqv sin hnangv, mbuo zuqc diuh heuc jiex luoqc guai naaiv, naaic nzengc naaiv. Maaih nyaanh maaiz duqv deix ndau zuqc jauv faanv naaic oc. Deix gaax janx naaic hnangv duqv zoux se, maaih yaac zinh hlo mv dungx aqv. Nor duqv đăng ký zoux aqv, mv duqv zinh maaiz duqv lorqc. Yie đăng ký mv kungx ndau yie mingh zoux zuqc dungx daaih, yie fiev cam kết, yie zoux yie maaic. Maaic duqv haaix jangv nyaanh naaic aqv. Haaix nyaanh yie maaic duqv yie ganh zih ganh nyei phần trăm mingh aqv. Nhà nước duqv oix nyei. Naaiv công ty naaic mv zeiz heuc aqv, nduov nyei henv. Mbuo jangx jienv oc. Mbuo zuqc diuh heuc jiex luoqc, zoux naaiv zuqc diuh heuc jiex luoqc. Ih zanc maaih kuaaiv, mv kuaaiv buoz. Za'gengh zien nduov mienh taux wuov, fai mbuo zoux jienv gong aqv, bieqc norm biauv zoux gong aqv. Yiem jienv norm biauv aqv. Taux wuov, se gorngv janx gorngv-baeqc, janx taux wuov ninh gorngv, giấy tờ tùy thân của ông ở đâu mang ra đây. Naaiv, giấy chứng minh thư naaiv, hộ chiếu naaiv. Mbuo mingh nước ngoài fai mingh Tây Quốc fai mingh taux wuov, siou mbuo mv deix faatv sou yaac. Haaix norm công ty mbuo bieqc zoux ninh siou mbuo mv deix naaiv. Mbuo oix zoux mbuo oix mingh haaix mingh duqv. Mingh mv duqv. Ninh gorngv se gorngv hnangv meih mingh lorqc, meih zuqc bun ziec ziec nyaanh, yie ziec bun mv deix sou meih. Se gorngv hnangv mv bun nyaanh yie, mv daaih se yie se naaiv. Laengz jienv maengc, mv bun fai yie laengz mv bun waac zuqc, mv bun ong zuqc. Gorngv mbuo mv hnangv fai mv jangx nor, yie mbuo zorqv mbuo caux zeiv. Ninh gauh mbuo siou longc loh. Ih hnoi ninh zoux korngx mbuo, mbuo mingh guav. Ninh muotv mbuo deix gong nyei nyaanh aqv. Yaac muotv naaiv sou zeiv. Bun sou zeiv ninh nanv. Naaiv sou zeiv naaiv ninh mbuo nzuonx mv duqv aqv. Biaux mv duqv, biaux daaih maiv kungx aqv. Mv duqv nyaanh. Mv duqv nyaanh ninh mv bieqc jiex, yaac aengx mv duqv mv deix aqv. Ninh mv nyei jiux nyungc za'eix naaic, mbuo mingh haaix zoux haaix duqv haaix, ninh hnangv naaic la'siou jienv mingh sou zeiv, mbuo mingh ganh norm công ty nyaanh laaic gauh hlang duqv mingh mv duqv aqv. Ih zanc mbuo buatc ndau wuov, yietc biauv wuov, nhà nước nor zungv siou mbuo nyei thẻ naaiv. Gamh nziex mbuo haih biaux, mbuo bun khách sạn mbuo, ninh zorqv mbuo nyei thẻ siou jienv. Setv mueiz mbuo mv oix lorqc, mbuo maiv bun khách sạn, ninh hoqc daaih heuc khách sạn naaic. Mbuo maiv maaih thẻ mv baac aqc jiex. Ninh hnangv hnangv daaih khách sạn mbuo haih dorh ninh nzuonx, ninh zuqc zorqv mbuo nyei thẻ siou jienv. Jiex mbaeqc mbietc maaih. Ninh bun thẻ mbuo hnangv, mbuo mv oix yiem, mbuo daaih biaux. Mbuo daaih biaux deix ninh nyei khách sạn mingh aqv. Mbuo siou maiv thẻ naaic, mbuo nyei daaih hnyouv nza'heix mbuo dorh liuz sangx mingh. Diex mv gaengh dorh ndie biaux mi'aqv. Hnangv nor. Maaih deix gorngv, yangh ziouc bun thẻ yaac biaux nzuonx loh. Gorngv bun thẻ maaih mv biaux hnangv. Ninh zuqc fai nyei naaiv hnangv nor oc. Yietv bieqc deix zuqc hietv nyei siou nyungc, longc jienv deix siou. Jangx nyei se gorngv hnangv gorngv mbuo haaix dauh mingh zoux nyei, bieqc haaix norm công ty mv deix naaiv zuqc doh mbuo hnangv. Deix naaiv mbuo zuqc siou. Se gorngv hnangv ninh zien công ty, zien zoux duqv zien, mbuo ga'doh bun ninh laengz. Hnangv ninh zoux hnangv jienv zoux mv zien mbuo, yie ga'doh ninh mv nangc. Mấy bản chính thôi, mà tôi không lấy đâu. Mbuo deix hiuv ninh aqv. Naaiv chắc chắn ninh siou jienv mbuo nyei hỏi mbuo. Nyungc naaiv, yietc nyungc hungh taux setv mueiz jiex mbuo za'gengh nzueic bieqc. Taux mingh zoux jienv gong aqv. Ziangh hoc naaiv mbuo buangh hnangv naaiv nor zoux. Mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Mbuo daaih hnangv nor bieqc hnyouv nyei fai? Jangx gauh hnangv daaih. Hnangv nor mbuo jangx jienv nor. Mv deix se gorngv taux mbungh. Yietc zungv se benx mbungh. Yiem se yangh mbungh daaih maaih ziex nyungc mbungh. Naaiv se meih nyei gaax mbungh. Zunv maaih ziex nyungc za'eix nduov mienh. Zunv se yangh mbungh buatc aqv. Mv deix duqv ziex nyungc. Mv deix duqv ziex. 10 fai 10 nyungc za'eix nduov. Yie aanx maanz jiex daaih aqv, ziepc diuv oc. Ziepc diuv aqv. Ziepc diuv bieqc aqv. Hnangv nor se jauv horpc sic hingh. 10 nyungc liuz jang tien nziex tim duqv nyungc, 11 nyungc. Mbuo jangx jienv wuov tien nyaam tim wuov nyungc, mbuo jangx jienv naaic za'gengh zuqc gorqv, zuqc gorqv. Liuz mv hiuv zanc mbuo hoqc mbuo zieqv mv deix. Zieqv gaax. Mbuo se gorngv zieqv duqv aqv. Haih hiuv mbuo haih maaic mbuo nyei fai? Zieqv mbuo maaic. Haih nyaah. Yie heuc mbuo maaic mbuo hiuv aqv. Heuc mbuo mingh maaic mienh mbuo hiuv duqv nyaah. Maaic mienh, mienh maaic mbuo. Mienh maaic duqv mbuo fai mv duqv nyungc mienh aac? Mbuo oc, mbuo gorngv taux wuov meih haih ndaaux oc. Học sinh sinh viên mv dauh se jangx jienv oc, mbuo nyei yiem ziangh, zungv maaih mienh maaic mienh oc. Mbuo dorh cuotv yiem ziangh cuotv daaih zungv maaih aqv. Daaih ong ni duqv nyei, maaic duqv nyei aqv. Maaih haaix nyungc za'eix maaic? Jangx mbuo oc, nduov oc, zueiz nyei cie daaih bun ndiangx-muangv daaih. Ong, bun ndiangx-muangv fai ndiangx-lomh fai wuov zueiz cie, ong mbuo. Anh chị em ruột M'deix ni? Haih maaic fai? Haih oc, biaux daaih mingh wuov daaih maaic nyei auv oc. Mv dauh ni? Yietv, mbuo zuqc mingh orn hnyouv. Orn hnyouv haaix nor gorngv? Mbuo naaiv zuqc maaih dorngx mv gaengh zoux ni. Orn hnyouv haaix nor gorngv? Mbuo maiv cai dangh mbuo hopv deix mbuo cai dangh. Gorngv mbuo gauh oix mienh maaih mienh hnangv fai? Se maaih joux, haiz hnamv daaih haiz joux jienv. Gorngv hoqc gorngv maanc, gorngv hoqc gorngv maanc. Se gorngv mbuo sieqv doic, ninh mbuo sieqv doic, dorh mbuo gorngv naaic sieqv doic mbuo mbuo dauh hnangv nor mbuo hnangv nor gorngv mbuo maiv daaih. Haiz wuov, muoz-doic wuov, mienh baengc wuov. Se nor nyei, yie muoz-doic wuov, mienh baengc wuov. Haiz se mienh baav bung wuov. Hnangv nor deix nyei. Haiz zuqc dorh ninh mingh kaux, dorh ninh mingh zorc. Hnangv nor deix naaiv, hnangv naaiv maaih hnangv nyei nyei. Yie hnangv nor dongh mbuo maaih hnangv nyei gorngv, mienh hnangv mingh zorc naaic, yie mbuo doic, mbuo doic, naaic hnangv nyei nyei. Mv zuqc, zuqc. Ninh haiz mbuo hnangv nor zoux, ninh bangc zuqc fai? Mv zuqc oc. Dongh wuov mbuo buangh nyei haiz lamh deix kaux haiz mienh aengx jaa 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 hnangv nor, hnangv nyei lamh mangc hnangv haiz aqv. Hnangv nor se wuov yaac lamh dauh zuqc nyei. Deix caux jienv mbuo zoux. Yietv naaiv se gorngv taux mbuo ninh kuinx ninh mbuox ninh orn hnyouv ninh zingh nyeic nor, mbuo zuqc daaih taux weic ninh. Da'faam daaih ninh mbuo dorh ninh hoqc sienx Tin-Hungh jauv. Hnangv mbuo haiz hnangv nor deix nyei. Zuqc mingh kuinx ninh orn hnyouv waac. Liuz mbuox ninh mv dungx haiz hnangv se mv gaengh hiuv duqv mienh hiuv hnangv. Liuz mv baac hnangv buangh zuqc naaic hitv meih hiuv duqv wuov nyei, mv baac maaih ih gaax buangh hopv zuqc ndie nyei. Liuz mv hiuv duqv aqv, biaux mv duqv guaix aqv. Mingh buangh hnangv nor da'faam ziouc mv nzuonx daaih longx aqv. Meih gunv bieqc jiu-baang, daaih yie sienx longx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh mv guangc meih. Naaiv mv zeiz baac zoux dauh liuz aengx guaix duqv nzuonx nyei, mv gaengh daaih deix nyei. Mbuo hnangv nor gorngv, liuz naaic gaax ninh benx baengc haaix nor, ninh sou zeiv haaix nor, doqc jangx mv deix sou naaiv, mienh siou nyei fai deix nyei. Naaiv mienh siou nyei lorz mbuo aengx zuqc dorh jienv mingh haaix zoux. Mienh zingh guaa, mienh zingh guaa ziouc con, zingh guaa gorngv wuov, zuqc dingc วิทยาศาสตร์ liuz, nor maaih liuz mienh mbuo maaih khả năng dorh jienv mingh taux phòng thông tin xã hội huyện, aengx gaax ninh zoux duqv deix sou zeiv cuotv daaih. Ninh buov hnyouv fai? Mv zuqc ninh oix deix oc. Ninh za'gengh maaih gorngv, duqv dingc jiu-baang haic nyei, maaih fai? Maaih lorz mv maaih oc. Ninh mbuo mv nyei mv nor hnyouv aqv. Mv nyei haaix zoux taaih ninh mingh nor ninh mv zoux fai? Mbuo maaih yietc nyungc za'eix se gorngv taux naaiv se wuov, yiem Ging-Sou zoux ninh orn hopv. Gorngv mbuo yaac daaih haiz wuov, weic naaiv Ging-Sou. Se mbuo hoqc jiex daaih yaac daaih yiem Ging-Sou bieqc liuz mv go. Se gorngv maaih deix wuov fin-saeng nor faan za'eix cuotv daaih, aengx jienv mbuo nor, mbuo mengh baeqc hoqc daaih yietc hnyangx mbuo duqv hoqc duqv. Naaiv, yie yaac mingh hoqc daaih mv zipv mengh haic, gorngv mv duqv mengh. Mbuo zingh mbuo gong, gorngv, korv-fiqv yie se dongh haaix deix mbuo, korv-fiqv yie dongh haaix deix. Mbuo yiem biauv mv daaih hoqc, mbuo yiem zong jienv deix wuov mv daaih hoqc deix naaic, se gorngv mbuo buangh zuqc nor, mv haih mbungh korv-fiqv ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv daaih hoqc, mv maaih hnangv zorc. Mbuo dongh mbuo duqv hoqc daaih liuz, mbuo nzuonx juonc jienv, mbungh jienv nyungc mienh, mbungh jienv nyungc hnyouv, tengx ninh mbuo daux gaux bun ninh mbuo zuqc mv duqv hoqc wuov deix, nqa'haav haih duqv hoqc. Se gorngv ih hnyangx hoqc liuz mv nzunc, hnangv jiu-baang gorngv aengx hoqc nzunc nor, yie aengx mbenc duqv nyei. Se gorngv jiu-baang gorngv mv hoqc nor, yie daaih ei jiu-baang. Naaiv se gorngv mingh hitv dongh hoqc hoqc yaac yiem jiu-baang bun mingh hoqc daaih, nzuonx daaih jiu-baang nyei gouv hnangv haaix nor, yie oix zuqc zoux naaiv dongh hnangv wuov nor. Mv baac haaix dongh wuov yie zoux ziouc sortv jiex deix se zuqc wuov zuqc mv duqv gorngv mv duqv deix hnangv. Se gorngv jiu-baang gorngv oix longc ih hnyangx hoqc i nzunc fai ih hnyangx hoqc nzunc yaac duqv nyei. Yie hnamv daaih naaiv horpc jiex se gorngv mv maaih jiu-baang mienh haiz nzengc jiex, jiu-baang yaac mv duqv haiz nzoih. Fingx hnangv jangx mbuo tien nyei gorngv oc, buangh dauh se gorngv ninh mv duqv hoqc jiex gorngv deix, zungv haiz mv jangx mv baac, mv buatc duqv hingh. Da'laatc gorngv daaih janx zungv longc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv hoqc jiex mbuo buatc nyungc mienh mbuo zuqc zieqv duqv ngaih aqv. Ninh sou se hoqc hnangv dorng naaiv, jangv horqc sic, se hoqc yaac mv ndaauv ndongc haaix yaac mv buatc ndaauv yaac mv nangv sou. Liuz mbuo jiu-baang dorngc maaih haiz yie maaih gorngv daaih hnangv dorngx bun mbuo haiz mun hnyouv nyei fai? Mun hnyouv lorz gorngv daaih. Daaih hnangv dorngx jienv naaiv mingh fai? Gorngv dongh haaix taan haiz jienv naaiv mingh fai wuov, gorngv daaih. Taan daaih. Ca'laangh gorngv. Se gorngv mv maaih lorqc, mbuo i zanc dorngx aqv. Aengx wuov, mbuo daaih, aengx taan deix tin, aengx daaih mbuo sou gan daux gaux dingh njiec. Hnangv nor, yie tov daux gaux nyei naaiv, daux gaux. Dorngx haiz mengh naaic. O Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv meih hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh, zueiz yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz, bun yie mbuo duqv haiz meih nyei waac, duqv hiuv duqv meih nyei waac, fiev jienv yiem Ging-Sou mbuox taux yie mbuo. Naaiv norm baamh gen haih maaih cuotv taux mv nyungc mienh, yaac duqv meih nyei bou hnamv haic wuov benx meih nyei naamh nyouz wuov deix, juangc jienv caangh laangh faan cuotv dongh mv deix waac daaih, mv deix za'eix daaih. Liuz yie laengz zingh haic Ziouv yaac bun taux jiu-baang bieqc hnyouv, yaac bun yie mingh duqv juangc jienv fin-saeng nzengc mienh hoqc liuz cuotv daaih, liuz yaac jangx duqv deix baav daaih mbuox jienv jiu-baang, yaac mv mengh ndongc haaix mv baac tov Zaangc Diex bun Singx Lingh zoux fin-saeng zoux div yienx dorh yietc zungv hoqc jiex daaih nyei mienh bieqc hnyouv taux yiem njiec nqa'haav hingv. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen mingh daaih doqc sou nzaangc fai maaih lorz gong zoux fai lorz zinh nyaanh nyei jauv fai maiv dungx mauv jiex ndaangc, maiv dungx laaix mauv nyei jauv zuqc mienh nduov zuqc mienh hoic, bun ninh mbuo dauh dauh bieqc hnyouv taux zoux horpc nyei jauv, yiem njiec jiu-baang zoux haaix nyungc oix zuqc jangx jienv maaih Ziouv yienx dorh, oix zuqc ei Ziouv, oix zuqc daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Mv zeiz zuqc baamh gen nyei nduov nor, za'gengh aqc dorh naaiv baamh gen se ndongc orqv nyei dorngx, njunh jienv yiem nyei dorngx. Ziouv naaiv nyei waac gorngv mbuox mbuo hnangv nor, naaiv za'gengh maaih ziex nyungc ndongc orqv nyei jauv cuotv. Yaac maaih guoqv, maaih gorx-youz, maaih muoz-doic, maaih zinh nyaanh, maaih deix jauv cuotv daaih. Yie gorngv duqv mengh nor, tov zuqc Zaangc Diex ganh zoux fin-saeng zoux div bun taux jiu-baang doic dauh dauh haih mengh baeqc jangx duqv taux. Dongh wuov mv duqv hoqc deix nqa'haav hingv yaac aengx maaih qangx bun haih duqv hoqc duqv hiuv. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Zaangc Diex ganh taux mbuo dongh yiem, yaac tengx mbuo dongh yiem fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, daux zieqc Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor, yie ziangh hoc se dorngx naaiv, tov wuov. Bun mbuo oc, mbuo nyei mienh, Mbuo sieqv bung, mbuo haiz duqv haaix nyungc tengx meih mbuo, mbuo jangx bung duqv haaix nyungc tengx mbuo, haiz maaih haaix nyungc siang bun taux mbuo. Maaih haaix nyungc siang fai, zorqv duqv haaix nyungc siang fai? Siang deix dongh ndau wuov hnyouv hneiv wuov oc. Siang dongh wuov zien nyei waac fai dongh wuov ih hnoi ndorm mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov. Cuotv jauv mingh daaih. Ganh dauh, ganh dauh, ganh dauh. Mbuo zuqc mingh hnangv mingh lorz gong zoux, lorz zinh lorz nyaanh, yaac zuqc nduoqv yietc zanc fai yaac zuqc nduoqv maiv duqv hiuv daaih maaih haih buangh. Maaih za'eix simv cuotv domh mienh haiz nduoqv wuov. Dauh maaih dauh doic, ninh guai meih, nyanc maaih nduoqv meih, meih heuc maaih ganh mingh nziaauc. Ganh, maaih ganh dauh, ganh dauh bun aengx bun i dauh sieqv mienh, jangx mienh, gorngv i dauh mbuo bun ni. Mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo duqv haaix nyungc siang? Mbuo duqv haaix nyungc siang? Maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc longc bun mbuo? Maaih haaix nyungc jienv bun mbuo gorngv fai? Haiz mbuo gorngv duqv kungx mangc nyei, za'naaic kungx mangc nyei, za'naaic koqv aqv. Za'naaic gorngv naaiv, mbuo deix faam kungx mangc duqv baengc jiex hnoi duqv guaix dingh aqv. Za'naaic, jangx diuh nyungc, maiv daaih jangx diuh nyungc. Tengx duqv haaix nyungc mbuo, jangx duqv haaix nyungc. Kuv ndortv deix aqv, gamh nziex haaix nyungc caux haaix nyungc. Mv duqv haaix nyungc gamh nziex haaix nyungc aqv, mv zuqc mbungh haaix nyungc aqv. Yie gamh nziex gu'nguaaz ganh dauh yiem wuov ndau nziaauc haic. Gamh nziex dorh gu'nguaaz, gamh nziex yie nyei doic, gamh nziex yie nyei nziaauc doic, gamh nziex fu'jueiv, gamh nziex guanh bun ninh daaih juangc zoux sou zuqc mienh nduov, zuqc mienh zorqv, qiex, qiex. Hnangv naaic wuov, zuqc maaic nyei mienh, zuqc maaic nyei mienh mbuo haih fu-sux nyei. Mbuo oix zorqv mienh maaic naaic, mbuo oix zorqv mienh maaic naaic, wuov dauh mienh naaic yie haih maaic duqv ninh nyei funx daaih mienh benx, benx nyaanh, benx nyaanh naaic ganh dauh hnangv. Benx saeng-kuv maaih dauh hnangv. Maaih dauh funx benx nyaanh, maaih dauh funx benx saeng-kuv, maaih dauh benx funx benx nyei. Benx nouh, funx benx doh naanc mienh. Doh naanc mienh, doh gu'nguaaz wuov. Ninh mangc jienv naaiv mienh ninh haih maaic duqv nyei. Yie mangc jienv maengc wuov ndau wuov, yietv zou ninh dauh lov naaic yie haih maaic duqv nyei. Mbuo zuqc funx ninh gauh diev, benx ninh, yie funx ninh benx nyaanh, da'nyeic aqv, yie funx ninh benx wuov, jauv-guaav, ziepc guaav saeng-kuv, aengx maaih haaix nyungc, mangc jienv ninh yie funx ninh benx, maaih. Benx huox, benx huox maaic ga'naaiv, benx nouh, benx saeng-kuv, benx mbuo haih zornc zinh nyei ga'naaiv, zeiz fai? Hnangv naaic benx zinh nyaanh nyei jauv, benx huox nyei ga'naaiv, benx saeng-kuv, zeiz nyei. Mbuo gorngv naaic zuqc zeiz nyei, dorc naaiv maaih lamh longc haic, oix yie jaa deix bun nor wuov, njoux ninh njaaux nyei jauv hnangv naaic. Hnangv naaic naaiv mbuo hoqc da'yietv naaic mbuo hiuv duqv gorngv wuov ninh mbuo zipv, ninh mbuo zorqv, ninh mbuo mingh wuov ndau wuov, yietc norm fangx da'yietv naaic bun mbuo mingh benx longc wuov ndau wuov, ninh mbuo maaic mbuo mingh, mbuo maaiz mbuo mingh da'yietv zoux haaix nyungc? Maaic gong, naaiv benx zoux nouh maah. Aengx maaih haaix nyungc? Gorngv aqv, camv nyei gorngv aqv, hitv aqv, mengh dingh nyanc liouc dingc aqv, gorngv aqv. Zorqv mingh maaic mingh zoux maaic sin, gorngv daaih guai deix nyanc, gorngv ndo deix nyanc. Zoux nouh maaic gong nyanc, maaih sin ca'lengc oc, zoux orqv ca'lengc oc, ih nyungc naaiv. Hnangv naaic, mbuo buatc maaih jaax-zinh haic, deix baac maaih lamh hnamv oix longx haic bun mbuo. Naaiv ninh gorngv wuov maaic nyei mienh naaic dongh haaix nyungc mienh, mbuo maaic nyei mienh naaic yietc zungv dongh haaix nyungc mienh. Mbuo buatc nyungc mienh janx-jaaix jiex daaih mbuo buatc maaih mienh, zuqc maaih mienh yietc zungv dongh haaix nyungc mienh mbuo gorngv aqv? Sing, sing bien, aengx maaih haaix nyungc? Jiez gorn aengx mingh lớn mingh già. Bất cứ bạn bè, maiv gunv ndongc haaix guai, zeiz fai? Gunv ndongc haaix guai, zungv maaih duqv, gunv maaih nyei gong-zinh, maaih gong zoux ndongc haaix longx yaac zuqc zorqv, zuqc maaih, zuqc hleix nduov duqv. Hnangv naaic nor, mbuo haih dungx gorngv wuov, mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo mienh naaiv yietc zungv naaic zuqc maaih duqv mingh nyei, haih maaih duqv nzengc, haih maaih duqv nzengc, maaih ganh dauh haih maaih duqv mbuo nyei. Mbuo sienx gorngv naaic, maaih ganh dauh maaih duqv mbuo, maaih ganh dauh nduov duqv mbuo, maaih ganh dauh yuoqc duqv mbuo, zeiz fai? Hnangv naaic mbuo zuqc buatc jienv taux mbuo se laaix benx lorz yiem, lorz nyaanh nyei mienh zuqc maaih. Maaih deix naaic mbuo mingh lorz zinh nyaanh nyei mienh zuqc maaih. Hungh hec zuqc nduov, hungh hec zuqc maaih. Mbuo mingh lorz zinh nyaanh lorz camv jienv mingh naaic zuqc mienh nduov mbuo. Hnangv naaic, mbuo mienh yiem naaiv da'faanh gorngv deix saeng-kuv mbuo mienh caux mienh naaiv dauh dauh zungv zuqc maaih. Hnangv cuotv liuz wuov dauh wuov maaiz nyei mienh zoqc hnangv. Ih jaax hnoi nor, wuov mbuo dorn sieqv dauh nzueic jiex fai haaix dauh hnyouv longx jiex, ninh maaih nyaanh tengx mbuo naaic, mbuo mv duqv douh nyungc mienh. Haaix dauh nzueic fai haaix dauh hnyouv longx naaic, ninh hnamv jienv mbuo benx yietc nyungc ninh nyei nyungc mbuox aqv. Hnangv naaic mbuo funx mbuo naaic benx ih hnoi naaic dongh haih maaih mienh nyei mienh naaic funx mbuo yietc zungv naaic benx haaix nyungc nor, jang mbuo gorngv aqv, benx nyaanh, benx buoz, benx saeng-kuv, benx haih maaih zinh nyei, aengx benx wuov maaih haaix zanc duqv haaix zanc. Hnangv naaic, jienv haic, jang ninh bun jienv wuov, daaih diex ninh bun jienv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Liuz aeqv, yie naaiv maaih nzoih nyei, yie maiv qangx oc, wuov, za'haaix wuov, naaiv yie diex ninh doqc daaih yie fiev daaih maaih yie mienh longx, se gorngv mbuo dauh maaih nhu cầu maaih heuc njaaux nor, yie yaac nzengc daaih maaih yie mienh longx haic nyei. Hnangv naaic, wuov ndau yie mv maaih nyei fangx wuov, hnangv naaic mv baac yie fiev naaiv maaih wuov ndau wuov ninh jaax-zinh nyei, liuz mbuo haaix dauh qiemx zuqc yiem naaiv mangc duqv nyei. Gorngv taux nyei fangx naaic benx haaix nyungc duqv nyei. Yie mv haih gorngv haaix nyungc bun mbuo, mv baac jangx jienv mbuo dongh wuov Ging-Sou waac ga'heuc mbuo ging jienv hnyouv, mbungh jienv benx jaav nyei, benx hmuangx nyei dauh daaih nduov daaih zorqv mbuo yaac haic nyei. Liuz ih hnoi naaiv ndau wuov heuc mbuo nyei waac baamh mienh gorngv mbuo zuqc mbungh jienv, mbungh dangv jienv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zoux sieqv nyei mienh naaic hungh hec nduov mingh maaih wuov ndau wuov mingh zoux auv mingh zoux nouh nduov mingh wuov ndau wuov lorz mbuo mingh zoux nyaanh lorz zinh nyaanh mbuo nduov mingh zoux naaiv zoux wuov zorqv mbuo mingh naaiv mbuo wuov, yietv mbuo buatc mbuo nzueic, ninh daaih mingh nduov mbuo mingh wuov ndau maaiz maaic hnangv jangx wuov faam daaih nduov mbuo mingh lorz nyanc mingh hopv, nyanc mingh hopv jauv nduov jienv daaih beic daaih nduov jienv ninh mbuo mingh yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang naaic nduov ninh mbuo mingh zoux dorngc mi'aqv. Hnangv naaic hungh hec jiex zorqv, mv baac mbuo zuqc benx dorn nyei bung, mbuo zuqc benx zinh mbuox dongh wuov mbuo faix wuov deix fai, dongh wuov deix fai, se gorngv hiuv nor mbuo jangx zaaic mbuo haih mbuox ninh mbuo gorngv naaiv mbuo haih zorqv mingh mv gunv hlo faix deix jangx mienh zorqv mingh diev, duov dorh mingh zoux haaix nyungc, zoux nouh, diev zoux nouh, da'nyeic zoux haaix nyungc? Da'nyeic zoux haaix nyungc? Jangx mienh, jangx mienh, jangx mienh maaih maaih zoux nyungc, diev mbuo mingh zorqv maaiz mingh zoux nouh, mingh daaih zorqv mingh zoux haaix nyungc? Maaih nziu, mv haih mbuo gorngv aeqv, maaih wuov nziu aengx maaih haaix nyungc, aengx maaih haaix nyungc? Zeiv aengx maaih haaix nyungc maaih duqv? Nziaamv aengx maaih haaix nyungc maaih duqv? Zingh aengx maaih haaix nyungc maaih duqv? An fai haaix nyungc maaih duqv nyei jauv zeiv. Liuz camv biaa nyungc aengx maaih haaix nyungc maaih duqv? Maaih, mbuo mingh nyei, hnangv naaiv, zeiv maaih duqv oc. Mbuo doqc sou mbuo hiuv nyei. Mbuo jangx mienh naaiv mbuo mv duqv daaih nziex mv maaih duqv oc. Mv baac mbuo jangx mienh mbuo maaih duqv nyei, sieqv mienh maaih duqv nyei, maaih duqv nyei hnangv nzengc. Mv baac ninh ganh nyungc deix mingh longc, maaih deix ganh nyungc deix mingh maaih longc, ganh nyungc deix hnangv naaic oc. Mbuo jangx jienv oc, mingh mbuox mbuo nyei doic oc. Mbuo mingh doic, mbuo jangx doic, mbuo sou doic, jangx jauv yangh doic, mbuo jangx jienv duqv la'kuqv mbuox mbuo nyei doic. Nzunc ninh mbuo duqv la'kuqv, mbuo mv bang torngx mbuo maaih yietc wuov ndau wuov, yietc ndau wuov, yietc norm dorngx, dongh wuov mbuo nzangc, dongh wuov nzangc sou oc. Dongh wuov nzangc sou yietc horngh, mbuo mv nzangc ganh horngh zeiv, ganh dongh naaiv yietc horngh, ganh nzangc zeiv, ganh norm, ganh lopv zeiv. Mbuo lopv naaic ganh lopv zeiv, ganh norm ganh lopv, cấp 2, cấp 3, cấp 2, cấp 1, ví dụ hnangv nor mbuo yiem haaix lopv mbuo mv baac duih zinh mbuo zuqc mbuox, mbuo deix naaiv mbuo zuqc mbuox, zeiv mbuo doqc sou nyei mbuo zuqc mbuox, mbuo doqc sou nyei doic, haaix dauh mingh mbuo gamh nziex laanh deix mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, nhắc nhở mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv oc, mv zuqc wuov bun ninh mbuo mingh, bun ninh mbuo jangx doic. Mv baac mbuo mv haih gorngv, ov, yie zuqc mingh dangv jienv ninh mbuo nyei jauv heuc mbuo mv bun mbuo mingh, mv baac mbuo zuqc nhắc nhở mbuox ninh mbuo hnangv. Mbuo mv haih tiux ninh mbuo ndaangc dangv ninh mbuo fai gorngv ninh mbuo, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Zuqc mingh duqv la'kuqv mbuo jangx jienv, ih hnoi duqv hoqc nyei yaac jienv mbuo lamh longc haic. Mv baac korv-fiqv qiex liuz mbuo mv duqv daaih longc nyei deix, mv baac mbuo duqv hoqc nyei zuqc mingh mbuo duqv la'kuqv. Yaac mv zeiz gorngv wuov mbuo yiem naaiv hoqc liuz wuov ndau wuov, zuqc mingh mbuo maaih za'eix mbuo hnangv nor mingh maaic mienh, nduov mienh, mv zeiz naaiv oc. Jangx jienv oc. Naaiv maaih ziex nyungc daaih ding dorngc gorngv setv mueiz naaiv bun mbuo jangx jienv deix jauv. Se gorngv haaix dauh ndortv zuqc naaiv nyungc sic nor, janx hungh jaa zorqv duqv nor mbuo zuqc wuov gamh nziex aqv, mbuo zuqc ndau wuov mingh div aqv. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv, nhắc nhở bun mbuo sieqv bung, nhắc nhở bun mbuo dorn bung, mbuo jangx jienv. Haaix dauh maaih deix gorngv, ov, m'sieqv mienh naaic lungh maaih za'eix hnangv, ga'ndiev hnangv, mbuo haih zorqv mingh maaic zoux auv, mingh naaic mingh biou biou, mingh zoux mingh wuov ndau wuov, mingh wuov maaic sin la'haaix, naaiv deix yaac maiv lamh longc, mbuo maaic hnangv yie mbuo jangx mienh, yie mbuo mv zuqc deix, maaih deix mbuo hnangv nor deix naaic baac saauv duqv mingh wuov ndau wuov ziu maaic, han maaic, zing maaic, zeiv maaic haaix nyungc liuz aqv. Ziux ganh ceix fuqv bun mbuo oc, bun mbuo zingh nyeic naaiv, bun mbuo dauh dauh haiz oix mienh bun mbuo maaih